I do, tasium. Sulangkon, sulangkon ma, sulangkon. Sulangkon ma, sulang. Iya. Iya, la, la, la. Siuk jaga. Iya. Monggo, Bapak Tagari. Daga, daga, daga. Iya, lo, lo. Elek ma na porpu, elek ma na porpu. I do, elek, elek, elek porpu nami. I do. Elek ma, elek. Elek porpu nami, berek aja. Elek paribanmi, elek paribanmi. I do, i do. Tor elek, tor, tor siuk paribanmi, siuk paribanmi. I do, tor jalo, tor, tor jalo, tor jalo. Elek paribanmi, elek paribanmi. I do, tasium jaga. Dolo. I do. Elek paribanmi, elek paribanmi. Bae sude, bae sude. Bae. Bae sude. Iya. I do, i do, i do. Tor elek paribanmi, elek paribanmi. Tasium. Ai, takut sudah, takut. Siuk, siuk. Iya. Lema, lema, lema. Lema, lema. Iya. Oloi to, oloi to. Oloi paribanmi, oloi paribanmi. Tarsiap-siap ma hamu parera ni na bawa. Iya. Dianton hamu ma muse, dianton, dianton, dianton tolu hali. Iya. Diinjakhon, diinjakhon, diinjakhon do di jauh. Dianton, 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 dianton. Horas, horas, horas. Horas, horas. Na uli, Mang. Baen damang ma so partusi. hulahula na denggan. Di hami bona hasuhuton marga Naibaho tarlumobi pinompar ni natuatua on. Asa baen damang ma jo gondang mulamula i. Gabe ma. Mauliate ma na malo nami, nunga ibaen damang gondang mulamula i. Gabe ma. Nuaeng pe atik boha adong hurang lobi hami maradophon amang amanta raja inanta soripada, na liat na lolo. Asa baen damang ma jo, tarlumobi ma tu Amanta Debata, asa baen damang ma jo dapothon ma gondang somba i. Gabe ma. Ia, mauliate ma na malo nami, nga ibaen damang gondang somba. Nuaeng pe, asa liat antong angka panggabean, liat angka parhorasan, tarlumobi di hami bona hasuhuton, asa baen damang ma gondang liatliat i. Gabe ma. Mauliate ma na malo nami, nga ibaen damang gondang liatliat i. Nuaeng pe, asa marsisiukan hami na patut marsisiukan, marsisabean hami na patut marsisabean, dapothon damang ma gondang siuksiuk i. I do. I do. Mauliate ma na malo nami, nga ibaen damang gondang siuk-siuk dohot gondang sabe-sabe. Sai anggiat ma tu tingki na naeng ro di pudian ni natuatua nami on, sada nang roha nami songon daion sira, unang dua songon daion tuak. Tarlumobi di na mamungka annon sahat tu na manimpuli, di na pataruhon hami tu inganan parsatongkinan i ma natuatua nami on, asa dapot ma antong songon ihut na matua, asa tampulan ni sibaganding ma manjonokhon paningdingan, horas ma hami na marhahamaranggi, tondina ma marsigomgoman. Jadi songon i ma, ala sisada gondang do hita tu angka amangboru nami, bere nami, ibebere nami, pos roha nami angka amangboru, namboru, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Tu angka tulang nami. Di bagasan tingki on tangkas do hubereng hami, huadop-adop hami, taadop-adop, i ma nantulang nami on. Dison pungu do hami, pahompu ni nantulang nami on, dohot ibebere ni eda ni nantulang nami on pomparan ni na onom. Manang na boha pe angka raja nami, ala sada do mudar nami dohot tulang nami on. Molo pe tung adong annon angka siboan ni tangan nami, molo pe tung ison ipasahat hami annon sian pomparan ni namborumuna na onom dohot bere, ibebere, pahompu, ba las ma rohamu. Songon i ma hupabotohon hami angka raja nami. Jadi songon i ma, ala di bagasan tingki on, ala nunga sae hamu angka tulang marsisiuk-siukan dohot marsisabe-sabean. Ala ison do hami angka borumuna dohot angka beremu dohot angka pahompumu. Hami pe mangaliat ma jo hami paboa na torop angka pinompar ni nantulang nami on. Songon i ma angka raja nami pangidoan nami. Jadi boha di hamu angka anggingku, dos rohanta mangido. Ahu ma mangido tong. Songon on ninna hamu, i do nangkin na hudokkon i, pinompar ni namboru ni halak on na onom, nunga hami rade. Jadi hela ni angka lae on ison rade. Jadi ingkon na patut i jolo, i jolo, inda rohangku nangkin ison pajolo. Jadi idokkon hamu nangkin sada hata ma hita ninna hamu, ba dos rohanta. I do, jadi asa hupangido kan. Jadi na patut i jolo annon, hamu ma parjolo, hami ma annon i pudi. Jadi songon i ma na malo nami. Gabe ma gabe. Ala jongjong do hami ison angka hela ni lae nami on dohot angka beberena. Ala parmonding ni natuatua nami on, nantulang nami on. Gabe. Asa mangaliat jo hami dohot angka pinompar ni namboru ni lae nami on na onom. Baen damang ma na hombar tusi. Gabe ma gabe. Molo pe tung dison annon hupasahat hami songon sian hami pomparan ni namborumuna na onom, sibahenon ni tangannami, ba las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Dohot dison hami annon, molo pe tung holan somba na boi tarbahen hami, ba las ma. Olo, olo. Dohot boru na matua Limbong Parsumbul. Dison dohot. Songon i ma sidohononnami angka rajanami. Jadi parsangkatahon nangkiningan, na patut i jolo, i jolo ma. Tong ma songon partortor nangkin, i jolo. Jadi na malo nami. Gabe. Baen damang ma asa husiup hami jo angka tulangnami on. Tung pe holan siup dohot somba, ba las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu angka tulang da. Songon i ma sidohononnami rajanami. Baen damang ma. Na uli ma. Gondang siup-siup i. di hamu angka tulang nami dohot nantulang nami. Asa boi tama sian i hubaen hami maradophon hamu. Jadi laos songon i ma, molo pe tung songon i pambaen nami sian pomparan ni namborumuna dohot angka pahompuna, pambaen nami songon na mangurupi hamu angka tulang. Ba las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Songon i ma sidohonon nami angka ibeberemu. Mauliate. O, tambai. Nangkin boru na matua on Limbong on. Ima tutu, santabi ma tutu di punguanta, punguan na marsahala. Di hamuna ompung nami Naibaho. Ompung, boha ma baenon ompung, tung songon i pe ompung somba nami. Angka pahompumu on nunga iboto ho ompung, nantoari dope pahompumi laho kan ompung. Jadi mangelek ma hami da ompung. Sai sahat ma pasupasumuna i tu hami gellengmuna Limbong da ompung da. Olo, olo namboru. Pos roham namboru. Las ma roha ni badan dohot tondimu da ompung. Gabe, gabe namboru. Ro do hami dison pinompar ni omak tua nami, pinompar ni ompung nami sude hami beremuna dohot ibebere. Diboan hami do nangkaning ompung silua nami, tung songon dia pe otik manang godang. Ba i dope na tolap gogo nami, ba sai anggiat ma boan hamu di bagasan tangiangmuna tu hami angka pinomparmuna marga Bancin na sian Batanghari. Gabe, gabe. Asa lomak leo salongon nami, asa na boi lam tama hamu baenon nami, jala sangap hamu baenon nami hulahula nami Naibaho. Jadi tung so sadia pe i ompung nantulang dohot angka tulang. Ba sai godang ma pinasu ni tutu, hansit ma i baenonmuna tu sira, tonggi ma i tu gula. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami songon hata sian hami pahompumuna na sian Batanghari, marga Bancin. Ba sai Tuhanta i ma na mamasumasu dohot na mangapuli angka roha ni angka ompung di parlao ni ompung boru on, mauliate ma. Gabe, gabe pandoki hami. Di siala di haradeon ni rohamuna, di na ro hamu manombanomba hami, hulahulamuna, tulangmuna, ompungmuna, las diboan hamu siluamuna songon ringgit sitio soara. Didokkon natuatua, nihutur dangkadangka, angka dengke ebengebeng. Nunga ro hamu marsomba, huhut mardongan hepeng. Di siala ni angka amangboru, namboru na burju, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan gabe na niulamuna, sinur nang na pinahanmuna tu joloan ni ari on. Asa boi bagasan i pasahatonmuna tu hami raja ni hulahulamuna, di na laho pasangaphon hami. Asa dohonon nami ma, asa sitorop ni rangkana, sitorop ni rantingna, rugun dohot bulungna. Torop ma hulahulana, torop hahaanggina, songon i nang boru berena. Sidok boti ma hami angka amangboru. Udut tusi angka amangboru manang na songon dia pe, alana ro hamu marsomba tu jolo nami. Nuaeng pe naeng ro ma hami manabenabei hamu. Mangaradu, molo tung annon dung singkop ulaon ni natuatuanta on, ompungmuna on, pos roha nami, tapaima annon angka ulosulos sian hulahulanta da, unang tor mulak be hamu da. Olo, i ma pangaduan nami. Jadi di angka parhobas nami pe ate, parmeja. Antar singkopi hamu annon da. Oke. Jadi na malo nami, ala naeng ro ma hami manabenabei angka pamoruon nami, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Baen Tuhan angka silas ni roha, hahipason, ganjang ni umur, tarlumobi di hamuna boru, bere, ibebere nami nang angka boru na matua. Asa dapot ma tong songon nidok na matua, asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma gabe tu joloan ni ari on, huida hami tangkas do marsipaolooloan. Jadi andorang so tapangido ate hasahatan dohot sitiotio i, nangkin adong i pangido angkang on, asa itambori na saotik nai. Pomparan ni namboru nami, mulai sian siangkangan sahat tu siampudan, sahat tu angka naposo. Nangkaning husungkun parumaenhon, ijumlah ho do gellengta na ro on ningku, daong inna. Beh, hape ahu jumlah. 176 ma hamu nangkaning. Kehadiran ni sude, asing na so ro dope da. Naung ison ma sasude. Olophon hamu ma dolok ni Sigiringgiring, tasuan ma hau Purbatua. Debata ma na mangiringiring ulaonta on. Sude ma hita saur matua. Dokkon. Jou hamu ma hau Ompung Radot da. Ala huradoti nangkaning bilangan i. Hasahatan dohot sitiotio ni na ma ate. Jadi na malo nami, ala nunga singkop hami mambuat tua ni gondang nami. Asa baen damang ma hasahatan dohot sitiotio i. Jadi, parrohahon hamu angka lae, angka ito. Sandok rap manjangkon do hita di bandou ni angka hulahulanta ate da. Iya. Jadi, songon i ma. Didok hami ma di hita na marhahamaranggi, Naibaho, dongan samudar, songon i nang raja oloan, boru, bere, ibebere, tapapungu ma. Asa tapangke partingkianta ate. Sian si pitu marga, Ujung Angkat, Pintak, Sinamo, Gajah Manik, Dua Diri, Capa, ro ma hamu. Baen damang ma na partusi. hita na bang. On ma pomparan Raja Uluan i marsipaolooloan. Udut muse dohot dongan samudar. Au ndang habalang na suruanku ba mamereng ba. Tanda do suada na tua. Aba. Hubereng ni rento. Asi ma torang tu hutanta sai manumpahi sala ni tu hita saluhutna anggiat. Tu ara manggiot on lam ditambai Tuhan di hita sada ni roha. Gabe na di tangan di juma nang di huta pe. Asa anggiat boi tu angka na manggiot pajumpa hita di ulaon las ni roha, tarlumobi ma di ulaon ni songon dok ni roha. Molo songon dia pe rumang ni na boi na martumpahan hita, na boi tartumpahan hami sian hami, sian hita na ibaho boru bere, hata sitambanan on. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Hata sitambanan dongan samudar. Angka si Raja Uluan sude dohot do hami dongan samudarmuna na ro sian Huta Buntul dohot na dison, boru, bere, ibebere. Molo tung otik so sadia pe na dipatupa hami, dipasada hami do sude asa sada hita tu joloan ni ari on na mardongan samudar dohot hami. Molo tung otik pe i, sai ditambai Tuhan ma angka pasupasuna tu angka na mangihut on. Mauliate ma di hita saluhutna. Pinasahat partingkian on. Oloan Simanullang, ro do nangkaning na amangna, baru anakku Sihotang. Raja Uluan na pargurui hamuna alana au nga matua. Ai boha hamu do hahadolinami, hamu na ibaho da. Alai tung silungun do hurasa namboru on. Alana ringgas sian do papungu rengge-renggengku. Au ma manjuali. Jadi selamat jalan ma namboru. Tung sehat-sehat ma au da, alana hodom-hodom ale tarsunggul do di au. Alani do asa ndang boi au dohot borngin do arian ro. Jadi mangkorasi ma sahalam namboru, sehat-sehat ma hami sude. Selamat jalan ma di ho namboru. I ma hatanta sude ake. Olo. Mauliate ma i Tuhan i. Na tambai ma. Mandok mauliate hita tu Tuhan, siala dilehon dope tingki di bagasan torang ni ari on. Tarlumobi abang, hami dison nunga naeng ro hahaanggim. On memang dohonon ndang sude dope sian Kabupaten Dairi. Sai anggiat ma tamiang masitamiangan hita. Asa mulai olat ni on, lam tu majuna hita nian, lam tu rimpana hita mangadopi aha pe siulaonta. Sai anggiat ma Tuhan na mandongani hita, lam sada hita ate bang. Tung songon on pe haroronami, ba unang bereng hamu secara sipatopaonnami, angka hita na mardongan tubu, tung songon on pe rintana ma bereng abang, marboha baenon ma ate abang ake, sai anggiat ma tapataron on, inong on, tu paradianan parsatongkinan i, asa lam tiur ulaonta, ake abang ake, tung songon i pe hata sian hami, molo umpasa do, ndang boi hupatupa. Songon i di abangnami, molo adong hata tambahan, ba tambai abangku. Sude boru ni si Raja Oloan, naung dison ma hami sude, las ma rohamuna, ulaon na marhabot ni na dohot do hami, marhabot ni roha di parborhat ni ompung namborunami on. Sai sehat-sehat ma hamu sude hulahulanami, naung dison ma hami sude boru ni si Raja Oloan. Mauliate ma, horas ma di hita sude. Amang, ban, seperti si. Jadi asa dos rohanta, songon na mangampu hata ni dongan tubunta, dongan samudarta, dohot anggi hahaangginta pinompar ni Ompu i Raja Oloan. Ba, dos ma rohanta. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna, hahaangginami na sauduran, marga Naibaho, dongan samudarnami pe, las mangihut ma tong nang di hamuna pe, hita sian pinompar ni ompunta Raja Oloan, sihotang ma tong sahat tu Raja Siampudan. Las mangihut ma muse nang di hamuna pe saluhutna, bere ibeberenami. Angka amang, hamu saluhutna na pandohi hami. Dilala rohanami do di balga ni holongmu mardapot hami. Hami pe sasintongna molo pingkiri hami di pangkalakoannami, dung marujung ngolu dainang on, tung so tarduga do hami songon i parrohamu tu punguanta on. Alai basa do Tuhanta, ro do juju tu hamu mandapothon hami, i ma di angka hita na maranggi dohot di na marhulahula boru pe. Alani i antong basa ma Tuhanta tu angka na mangihut, sai tambai ma angka pansarian di hamu. Lehon nang sada ni roha di hita, di hita angka na maranggi Naibaho, dongan samudar dohot sian saluhutna tahe, pinompar ni Ompu i Raja Oloan, di bere nang ibeberenami pe. Di hamu saluhutna na pandohi hami, molo pe songon i songon hata pangolusionnami tu hamu, pos rohanami tu Debata, sai na jangkonna do i tu hita nang di hamuna pe. Asa dapot ma tong songon i natuatua mandokkon, ba, napuran ni dairi antong tangkas do ia tu jari-jari. Asa horas ma tong hamu saluhutna, angka tondongnami, hita na maranggi, dohot dongan samudarnami pe hita Raja Oloan, boru, bere, ibebere, asa saluhutna tahe hita tongtong ditumpahi Amanta Mulajadi. Songon i ma songon hata pangomoannami tu hamu saluhutna hita angka na maranggi, dongan samudar, dohot di ompu i, pinompar ni Ompu i Raja Oloan, bere, ibebere, mauliate godang ma. Hami. Ala naeng ro ma hami mandapothon i on angka hahaangginami, sian nasa dos ni rohanami mandapothon dongan samudar, pinompar ni Ompu i Raja Oloan dope boru, bere, ibebere. Aja amang na partusi, baen amang, baen amang. Iya. Iya. Amang raja na liat na lolo, on ma tarombo ni si Raja Oloan on. Tangkas bege hamu marhite ende on, bona pasogit sahat tu parnatoan on. Nasida ma sisada ama, na gabe onom ma i pamomparanna. I ma pomparan ni si Raja Oloan on, pomparanna di Pulo Saposi. Si Naibaho ma i na siahaan, Raja Sihotang ma i sipainuluan, napatoluhon ma i marga Bangkara. Napaiopat ma i na Sinambela, marga Sihite ma i napailima, Raja Manullang ma i siampudanna. Tubu ma sian na onom on, i ma na sian marga sudah manjalo. Si Raja Oloan. Wah, wah. Si Raja Oloan. Coba, coba kau. Iya. Iya, pasahat ma muse tu boru Naibaho. Boru Naibaho. Amang raja na liat na lolo, on ma tarombo ni Si Raja Oloan on. Tangkas bege hamu marhite ende on, bona pasogit sahat tu parrantoan on. Molo jambar ni boru i, las i ma jambar ni bere, ibebere. Boru Si Raja Oloan. Iya. Nunga singkop huulahon hami di hami na maranggi di partaon ni dainang on. Ala didok ma natuatua, nunga aek tio pinantikhon panuhatan. Baen damang ma sitiotio, laos padao ma tu hasahatan. Iya, sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Hulahulanta te. I do. Asa tor marjojor hita. Asa siap-siap hita. I do. Olo, borunami, namborunami, tor sigop hamu manomunomu hulahulanta. I do. Jadi, nuaeng pe i, asa tor sigop-sigop hita te, tor marbaris hita. Nuaeng pe sahat ma partingkian on tu hamuna hulahulanami bolahan amak Limbong Sigalingging. Pasahat hami ma tu hamu rajanami. Ala nga dipasahat tu hami partingkian. Songon i do di hita na Hamaranggi. Pomparan ni ompunta si Raja Sitembang, suang songon i si Raja Parna. Tarlumobi ma dongan tubunami na dapotnami di huta on. Asa rap hita angka amang natuatua. Mauliate ma. Tarlumobi di hahaangginami na hudapot hami di luat on. Asa pos rohanami bapa, tirohi hamu hami. Asa didokkon natuatua, disi langit dijujung, disi do tano didege. Asa tirohi hamu asa huantusi hami martorsa di luatmuna on. Jongjong hita rap paradoli. Ni on ma sarune on di hamu angka tulang Raja Tampubolon. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami marga Limbong. Suang songon i di hita pinompar ni ompunta Sapalatua Tampuk Nabolon, nunga adong goragora ni hasuhuton. Asa rap hita dison. Gabe horas. Ai dia dope angkang i nangkin do abang. Angkang si Epa. Oh, udah. Ingkon sabulan ma hita so siap halak i tuson. Asa dohot halak i, ise hamunta mantong Tampubolon. Nunga? Pos rohanta? Angka na hudapot hami dison. Tiop hamu sarune on, asa huboto hami annon manguduti tangkatangkana. Ni on bapa. Gabe ma jala horas di hamu amangudanami na sian Toba, alai kebetulan hamu do ihuthononnami. Jala hamu do na naeng sihuthononnami. Inna roha bapa, lanjuthon ma angka ulaonta. Songon i do sidohononnami da. Gabe ma jala horas. Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Mula ni hata marhatahata, jala mula ni halak laho martorsa. Ala naung sahat hami hu bona ni pupugu ni alamanmuna on amangboru Naibaho. Olo tulang. Hupangido hami hu pandenami na malo, marmula gabe, marmula horas, saudara. Gabe. Baen, baen. Mauliate pandenami na malo. Gabe ma gabe. Asa liat gabe, liat parhorasan di gellengnami Naibaho on. Baen gondang liatliat i. Baen amang baen, las jala hamu boru da. Gabe, gabe. Baen hamu jala boru bir. Baen liat. Jadi gabe ma jala horas di hamu amangboru. Di naung mangaliat hami di pogu ni alamanmu, di pangidoannami asa liat nian panggabean, liat parhorasan di hamu, laho jangkononmu sampe hu tonga ni bagasmu. Dison ala huboan hami do boras sipir ni tondi dohot eme na marlundu. Asa baen hamu kesiapan ni borumu manjangkon hami, asa hupasahat hami. Amang pandenami na malo, laho pasahat boras sipir ni tondi ma hami tu pargellengonnami on. Dohot rudang na jagar dohot eme na marlundu. Baen na umbahen hamu, rajanami. Ya. Hamu termasuk di sana. Oh, sekalian ma dohot tulang sian tulang na rorobot nami Tampubolon. Sulangkon, sulangkon ma, sulangkon, sulangkon ma, sulang. Iya. Iya, la, la, la. Siuk, jaga. ma i paribanmi. Tarsiap-siap ma hamu paradaran ni Naibaho. Iya. Diantok hamu ma muse, diantok, diantok, diantok tolu hali. Iya. Diinjakhon, diinjakhon, diinjakhon do di tau. Diantok, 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 diantok. Horas, horas, horas. Horas, horas. Molo hata ni boras pir amangboru, antar i ma na boi hupasahat hami. Gabe, Tulang. Songon hata ni eme na marlundu dohot rudang. Hata ni natuatua tu na mandok, husanggar ma amporik, hulombang ma satua, gabe ma na nilula, sinur pinahanmuna. Songon hata ni silinjuang, marjuang di hamu kehidupan ni keluarga ni namborungkon, asa monang ma hamu maralohon alo, maralohon musu, talu ma antong hamu maralohon dongan. Songon hata ni jabijabi. Adong hata ni na matuamatua mandok, martantan ma baringin, marurat ma jabijabi. Asa tubu ma antong di hamu anak na malo, na marpangkat, dohot boru na mora mansari. Emma tutu, Tulang. Songon hata ni eme na marlundu. Sai jomukjomuk ma antong tano jamoonmu. Tubu ma jaloonmuna gadong tu joloan ni ari, asa adong tapuonmu muse, laho pasangaphon hami, umsangap sian hatuaon ni namborunami on. Emma tutu, Tulang, asi ma roha. Molo tung songon i pe, na boi hupatolhas hami dalan ni tamiang sian hami hulahulamuna, las ma rohamuna. Sidok boti ma hami, gabe horas. Boha, ala diboan hami do nangkaning parbue pir, tanda naung sahat hami di pogu di alamanmuna. Dohononnami ma songon hata ni na matua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Songon i ma hata ni parbue pir na boi tarpasahat hami, pasahat hami ma tu hamuna muse di anggi dolinami sada pangalean boru hita. Tonga di bagasnami amangboru Naibaho. Olo, Tulang. Di bagasan tangiang ni keluarga Limbong, khususna pomparan ni ompungnami. Las martambatamba do di hahangganami na hudapot hami di luat on. Dos rohanami. Husangkapi rohanami nian. Ala ro di pangkuling ni Tuhan di panjou ni botonami on. Naeng baenonnami angka dalan ni pasupatu tu tongatongamuna. Tarsongon on ma nian na boi hupatolhas hami. Alai molo tung parsanggoman pe amangborungku, las rohamu, adong hata ni natuatua mandok, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe annon hasahatanna manang sisada amaama huboto hami, sude do hamu pinompar ni namborungkon dapotan uli. Dos rohanta. Gabe ma jala horas. Huboto hami di torsa ni parpinomparon ni namborunami on. Alai huhut ni hupatangkas hami jo nian amangboru. Naung manjaha riwayat hidup do hamu? Tarsomba di luatnami on do tulang, di tingki sidung marsipanganon ma annon. I ma ulaon hami di. I do. Gabe ma jala horas, songon na patangkashon i do. Gabe amang, gabe ucap. Na huboto hami tubu ni dainang na di adopadopmuna on, ibotonami on. pinomparna, dua anak, dua boru ate. I do kan? Dua do boru, tolu. Tolu do boru, dua do kan? Alana na mangkatai au nantoari, holan ibotongku siadunang ma na sian on. Sada nai, na pas naung di dapotanna. Kan i do? Gabe. Asa hujolo ma nasida na opat, dohot pahompu panggoari. Asa hupasahat hami songon dalan na tangiang tu berenami on, baen na opat tusi. Maju. Sada-sada maruru, sama sada-sada. Buat hamu so, buat, buat. Iya. Buat hamu so. Lihat, lihat. Terus, terus. Togu, togu, togu. Iya. Togu, togu, togu. Togu, togu, togu. Gabe horas. Manguduti muse amangboru. Tangihon amangborungku. Olo, tulang. Molo tubu, molo tu angka berenami asa sahat. Hupahompu ni namborungkon, sian anakna siangkangan, ro ma anak sada, boru sada. Pasahat hami songon dalan ni tangiang tu parberennami on, baen na opat tusi. Gabe ma jala horas. Jadi, ala naung singkop sampe tu pahompu, ala huboto hami nunga marnini marnono be on. Ise. Nunga? Uduti ma tulang. Sahat ma parjolo tu nini. Nini dohot nono. Asa singkop, singkop i damang. Hombar tusi. Lanjut. Maju. Molo porsea ho tu ahu, bagak do sude. Gabe jala horas di hamu. Hupasahat hami ma na marhaha anggi ni amangborunami na mangalap ibotongkon. Na marhahamaranggi. Bro, na mete. Na mangalap. Pande nami na malo. Baen na umbar tubu son amang, pande nami. Dong ampuna na loja. Jadi pos roha ni pande parsinabul ni amangborungkon, hupasahat hami ma sada hu pande parsinabul. Robo, kampung. Baen tanon amangboruna. Uduti ma tulang. Uduti tulang. Naung ditangiangkon hami sian tonga ni bagas nami, nunga hira singkop. Alai ala adong do dison tulang na robot nami Tampubolon. Ate ampara dongan sahundulan naeng Sigalingging, sai sagalung hita baen ate. Ni on ma hupasahat hami tulang. On ma taringot rohana. Raja ni amangboru nami marga Limbong, marga Naibaho. Olo tulang. Hinorhon ni marga Limbong gabe dohot hami dison. Jadi sesuai kesepakatanta na borngin opat do ulos. Ya. Jadi nangkaningan na ro hami na mangaliat nangkin sekaligus ma na pasahathon boras pir rap dohot hulahulamuna marga Limbong. Songon dokkon ni natuatua ma dohonon nami, taringot tu boras pir, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna di patuat ni namboru on, sai lujuluju ma di hamu pangomoan. Emma tutu. Jadi suang songon i ma taringot tu ulos na laho sipasahaton nami, opat ma ra sesuai pangkataionta na borngin ate. I tulang. Jadi selebihna songon pandokkon na borngin, na hupasahat hami be nangkaningan boras pir, jadi holan na opat i nama, tu dia ma pasahaton nami manang na hami do mandokkon manang na hamu do mangaturhon? Da tulang ma mangaturhon. Oh, jadi songon i ma. Raja ni amangboru nami, di na laho pasahathon ma hami ulos herbang manang na ulos na ganjang. Sai songon ganjang ni ulos on ma, ganjang ni barita horas begeon nami di hamuna angka raja ni amangboru nami. Songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmuna. Jadi songon pandok ni natuatua ma dohonon nami, ganjang inna, timbo inna tiang ni ruma, timboan ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni namboru nami on, umganjang ma umur di hamuna angka na umposo. Emma tutu. Jadi songon i ma, pasahat hami ma ra. Baen hamu ma musikna i. Baen amang, baen, baen. Na, amangboru nami marga Naibaho, ro do hami dison, i ma hulahulamuna marga Sigalingging. Na naeng siulahon nami hombar di angka pangkataionta na poda na marria raja, i do na naeng siulahonon nami. Jadi di siala ni i hupasahat ma tu bapakku, uduti ma bapa. Hami dison ulos sitorop rambu. Molo tung pe annon songon dia na dipasahat nami, Ba las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna ate, amangboru ate. On. Jadi songon i ma. Na parjolo nuaeng tubu ni namboru boru Limbong ma jolo. Dua anak, sada boru ma na ate. Laho pasahathon ulos ma na hami tu amangboru nami, baen ma musik na hombar tusi. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Dison adong do songon ulos, songon parhitean ni tangiang nami tu angka ibebere nami saluhutna. Suang songon i dohot tu angka pahompu nami. Asa baen hamu ma jo amang pande nami na hombar tusi. Baen, baen, baen. Maju, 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 maju. Iya. Jadi songon i ma, songon ulos parhitean ni tangiang nami tu angka amangboru nami nang ibebere nami sude. Jadi dison ala denggan do dibereng hami ulaon on. Ro bang, amang kampung. Dipasahat hami ma on tu parsinabul. Ro jo bo, ro jo bo. Jadi molo na manjalo on, ala marga Sigalingging do na nipasahat on, unang nian ompung nami Naibaho Tangkareeng na manjalo. Nga jo be, nga jo. Pos ra nga jo be. Lumobi di parsinabul. Mauliate dipasahat roha nami di siala panremuna di ulaon ni pamoruon nami di apala partingkian on. Balintang ma pagabe tubu dalan sitadoan. Arimuna ma gabe, ala tangkas hubereng hami hamu marsipaolooloan. Baen hamu na malo nami. Baen, baen. Nangkaning boru adong ate, tong dope mandok aha hamu boru nami dohot bere dohot ibebere. Boi ma annon hupasahat hami pe tu hamu. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami manang bere nami, Ompu Natalia, ro hami sian arisanta i, sian arisan ni Limbong na tapungka di Bangun sekitarna sahat tu Sigalingging on. Di haroro nami, unang pola bereng haroro nami, torop so piga do haroro ni arisanta. Molo hami mandokkon tu ho lae dohot ho ito, las ma rohamuna. Molo hubereng hami sian nangkaningan i di ulaonta, denggan do. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan tu joloan ni ari on di hamu tinading ni namboru nami on. Asa dapot na jumpang na niluluan, dapot na jinalahan tu joloan ni ari on. Da lae da, da bere. Molo hami marga Limbong na adong dison nga diboto ho songon dia pingkiran nami, tetap do tu dia na umuli, sai tusi do lomo roha nami. Jadi las ma roham di haroro nami. Anggaran dasar ni arisanta adong do, diboto hamu do tangkas i. Rap na mangulahon do hita di anggaran dasar. Molo hupasahat hami pe annon tu ito, ai diboto ito sadia ukuran ni anggaran dasarta. Jala hami angka hulahulamu, huboan hami do tong songon ulos sitorop rambu pasahaton nami tu hamuna. Asa tong las rohamuna, nangkaningan i memang nunga dipasahat angka abang on na sian Limbong, na sian Toba. Ba hami pe annon songon ulos holong, songon dia pe annon na boi pasahaton nami, bere dohot ho ito, sude ma di angka pinomparanmu, las ma rohamuna, molo tung pe tu ise annon hapeahan ni ulos holong na sian hami, sian arisanta, las ma rohamuna manjalo i. Songon i ma dohonon nami di hamu bere nami marga Naibaho. Mauliate ma. Songon i ma tutu di hamu saluhutna pomparan ni pariban nami. Dison ro do hami songon angka pariban ni natuatua naung tapajolo on. Pos roha nami marhite haroro nami, torop so piga do hami saluhutna dohot angka boru na marhata na adong di Sigalingging on. Jadi tung songon on pe na boi tarpatupa hami, didok natuatua, ndang suda pudun na so sangkot badia, ndang suda adat dohot uhum na tapae pambahenan nami na so sadia. Jadi di bagasan tingki on, ala sada hasuhuton do hita, i ma sian inanguda on, hami na marpariban, hami ro angka na marpariban manumpahi di bagasan tingki on, tung songon i pe tarbahen hami, ba las ma rohamuna. Songon i ma songon dohonon nami, hata ni natuatua songon dohonon nami, ani ma pagabe tumondalhon siadoan, arinta do gabe asal madinggan, tongtong hita marsipaolooloan. Emma tutu. Udut tusi unang pala dua lima kata hita annon, dung sae annon ulos holong sian hulahula on, udut ma hita pudi pasahathon on. Jala boi boaboa ma on tu hita na marpariban. Songon i angka boru na marhata na adong di huta on. Dung sae annon tortor sabaris hita di pudi. Jala hita annon angka boru, ai tung dia annon ro angka ni on maniukniuk angka hulahulanta, molo hita boru, denggan ma hita di pudi, holan marsisisukan ma hita. Songon i ma boaboa. Gabe, gabe. Molo tohon sian hami angka hulahulamu, nunga hira singkop saluhutna. I tutu. Alai balga do roha nami sian hami pribadi masing-masing. Ingkon pasahaton nami poholpohol na hapal i tu badanmuna. Sai pasahuthon ma Tuhan Debata. Jadi, Totor, totor. Asa husahat hami ulos holong di hita na marhahaanggi. Gabe, gabe. Hami na marhahaanggi. Baen na hombar tusi. Alai angka hamu na marhahaanggi, boru, atik boha adong dope mandok hata? Sada hata? Gabe ma horas, baen damang ma pande nami na malo. Badia do tondinami, jala las ma rohamu, sada i padat sintua ma angka tangiangnami jangkononmu sahat tu tonga ni bagasmu. I ma tutu, Tulang. Alai amangboru. Gabe, Tulang. Ia angka dainang on, ia angka borungkon, balga rohanasida nian molo boi, molo dos rohanta amangboru. Ro angka dainangkon, ondasangku do i dangki. Balga do rohangku, asa hupasahat hami nian tu pandenami na malo, molo dos rohanta amangboru. Hubaen hami do hami sada gondang nai laho mangondasi ibotonami on. Boha, dos roha? Ala sesuai do tonggo raja jam 2 marsipanganon. Na rohanami asa hupasahat hami jo tu natuatua, rajanami. Olo. Ia, jadi songon i ma di hamu natuatua ni hutanami, adong pangidoan ni raja i, Raja Limbong. Naeng ondasondasan nasida inna namboru ni nasida on, natuatuanami on. Mangido hami tingki saotik, rajanami. I balga ni rohanta i nga patolhas hita. Alai ala pala rapot nantoari di tonga ni alaman on hami mangadopi, molo mangondasi ndang adong holan parnohononnami. Jadi unang manudak hami di pangkataion ni angka natuatua, dos ma rohanta, tajalo ma pangidoan ni gellengta ate. Gabe. Mauliate ma amangboru. Jadi songon pampuhon ulos na hupasahat hami pasupasu saluhutna. Asa adong didokkon natuatua, lomak do silinjuang ndang so titabotaboan. Sai jolo magodang ma hamuna pinompar ni na boi on, tu dia pe hamu dapotan. Ima tutu, Tulang. Hutambai sahalai. Harbangan do inna dalan tu huta, tangga balatuk ma antong dalan tu jabu. Sude pasupasu ni hami angka tulangmuna dohot angka situan na torop, tarlumobi hahangginami na hudapot hami di luat on. Ampuanmuna ma i antong martonga ni jabu. Ima tutu, Tulang. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ibaen hamu hasangapon saur matua ni namborunami on, sahat ma antong gabean, sahat ma tu parhorasan. Simonang-monang ma sian hami hulahula, gabe ma horas. Tarlumobi manjangkon hamu raja ni hulahulanami, tulangnami Limbong Sigalingging, suang songon i nangkin tulang na robotnami Tampubolon Sagala, suang songon i ma nangkin dohot arisan ni Limbong na adong di Kecamatan Parbuluan on. Las diboan hamu do nangkin rajanami, parhitean ni tangiang, parhitean ni angka pasupasu, songon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, asa dapot ma antong songon nidok na matua, asa ulos na ganjang, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong barita horas begeonmuna di hami pinompar ni natuatuanami on, dohot ulos sitorop rambu, asa torop maribur ma antong di hami pinompar ni natuatua on tu tingki na naeng ro. Las diboan hamu do tong dohot eme na marlundu, asa marlundu ma antong panggabean, marlundu ma antong angka parhorasan di pudian ni natuatuanami on. Di siala ni angka rajanami, ndang tarbalos hami, sai Tuhan ma mamalosi tu hamuna, ditambai hahipason, ganjang ni umur, asa adong muse mangajarajari hami tu tingki na naeng ro angka rajanami. Suang songon i ma nang arisan ni Limbong nangkaning, las diboan hamu do siluamuna, sidohononnami sian bona hasuhuton, sai lam tu tambana ma sada ni roha arisan ni Limbong i. Sai lam majuna ma arisanta i tu tingki na naeng ro. Di siala ni angka rajanami, molo tung pe tongkin nai ro hami manomba raja i, inna rohanami, denggan ma parjongjong ni angka raja i, tulangnami, nantulangnami. Asa dapot ma antong songon nidok na matua, ndang sundat purun nang so sangkot palia, ndang sundat adat dohot uhum nang pambahenannami na so sadia. Sidok boti ma hami angka tulang nantulang. Mauliate. Gabe jala horas rajanami, molo Malonami, ala naeng ro ma hami manomba maniuk hulahulanami, tulangnami Limbong Sigalingging, tulang na robotnami Tampubolon Sagala, dohot sude ma rombongan ni hulahulanami. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Ea, maju hita, maju. Tasiuk angka tulangta i. Ea do. Limbong Sigalingging. On ma somba na rana, tulang nami Marobot Tampubolon sagala. Iya, on ma gambar ni arisan ni Limbong. Arisan ni Limbong. Arisan ni Limbong. On ma gambar ni boru bere ni tulang nami Limbong. Boru bere ni Limbong. I do. On ma gambar ni boru bere ni tulang Marobot Tampubolon. Boru Tampubolon. Iya. Bah, na bodari ate. Tusi na maraka ate angka tulang. Olo. Iya, taparsiaphon ma, abang. Olo. Ala sesuai dohot dos ni rohanta na bodari di na marria raja hita raja nami. Molo tung pe di pogu ni alaman, husingkopi hami di angka partuaon ni natuatua nami on raja nami, las ma rohamuna raja nami. Di siala ni i, andorang so dipangido raja i nga huboto hami angka tulang. Alana memem do tu hami tulang. Jadi di siala ni i, parjolo ma hupasahat hami hinsuna i raja nami, sidok boti ma hami tulang. Gabe jala horas. Balga baen amangboru. Gabe horas. Uduti raja i ma muse. Gabe tulang. Jadi, i do. Na bodari pe nga dos rohanta. I do, tor pasahat ma tu tulangta i. I do. Tor balga baen. I do. Gabe. I nama amangboru. Ia. Gabe jala horas amangboru na basa. Ia molo hami marga Limbong on, ugasan nami marga Limbong maraon ate. Alai anggo dongan sahundulan nami, tong do da dohononmuna ra. Songon on do amangboru na basa, na bodari naung maruninghuningan na adong ibotongku iberengki. Ndang sahali diluluahon amangborungki ibotongkon dohot ibotongku boru Sigalingging. Dua do ada. Huhatahon na bodari di tonga ni bagas, molo soluk-soluk suhat-suhatna, hamu do mamboto suhat-suhatmu. Na bodari huhatahon di tonga ni bagasmu, maruninghuningan ahu dohot hulaengkon. Molo i juhut sisada jambar do hami. Alai di somba, asing do sombamu tu Limbong, asing do sombamu tu Sigalingging. Dos rata, unang marsipaulagan hita amangboru. Na malo. Gabe ma. Na malo. Tinahu aek tio binaen tu panuhatan, baen sitiotio ndang padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas! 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 Jadi, di hamuna marga Sagala, asa rap hita dison. Manjalo pangoli sipanganon sian amangborunta marga Naibaho. Partingkian on, hupasahat hami ma tu tulang na maubus bapanami Sigalingging. Tulang na burju, nantulang na basa, hupasahat hami partingkian on tu hamu. Hamu natuatua ni hutanami. Nian adong dope satonga jam nai asa jam 2. Alai manang na songon dia pe, molo tulang Sigalingging ala torop do nasida, ra mungkin ndang dapot satonga jam. Di siala ni i rajanami, raja natuatua. Hira-hira, boi dope jolo masuk raja Sigalingging asa marsipanganon hita, hupasahat hami tu hamu natuatua ni hutanami. Gora-gora ni hasuhuton, tu hita pamupus, marga Sigalingging, boru, bere, ibebere, pomparan ni ompunta si Raja Naimbaton, pomparan ni ompunta si Raja Sitempang, ro ma hita para sidoli. Mauliate. Ia, jadi suang songon i ma di hamuna tulangnami, ompungnami, bona tulang Sigalingging. Inna rohanami rajanami, sesuai dohot angka partingkian, ala sada do hamu Sigalingging. Ba, sahali masuk ma hamu rajanami. Gabe horas, dos roha. Gabe. Jadi songon i ma, di hita bona suhut, asa siap-siap hita. Borunta, laenta di jolo. Siap-siap manomu-nomu hula-hulanta. Songon i ma di hita marga Sigalingging, bona tulang ni pamoruonta, asa rade ma hita tong dison, asa ditomu-tomu nasida. Songon i ma panggoraan di hita, songon i angka namborunami, asa rap udur hita, mauliate. Naeng ro ma tulangnami pamupus Sigalingging, dohot bona tulang Sigalingging. Asa baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Ia. Ia, mangarade hita. I do. Maju hamu lae. Maju. Baru mundur. I do. Mauliate, gabe ma jala horas di hamu raja ni amangborunami marga Naibaho. Di ombas on ro do hami tulangmuna, i ma pamupus, rap dohot bona tulang. Di siala ni i, raja ni amangboru, di las ni rohamuna, las ni rohanta di bagas tingki on, paboa naung ro hami di bagas tu pogu ni alaman on. Baen damang ma jolo gondang liat, liat gabe, liat horas, las dison ma annon tapasahat tandokta ate. Oke. Tasiuk namboru, tasiuk. I do. Dapothon nantulangta i. I do. Elek, elek nantulangta i. I do. Na balga-balga i baen hamu. I do. I do. Godang baen hamu, godang. I do. I do, hurang godang dope, hurang godang. I do, malo hamu. I do, na kaluar sude. I do. I do. I do. Jaga! I do. Pakaluar angka na mera i. Jaga. Iya. Elek nantulangta i, bo. Iya, siu. I do, siu nantulangta i. I do. I do. Papungu sude nantulang. I do. Liathon jo i pogu ni alaman on, i do. I do, baen tolu hali. Ndang mahua i. I do, molo nga tolu hali, boan ma tu tonga ni bagas. I do. I do, boan ma tu bagas. I do, boan ma tu bagas, i do. Asa tajangkon angka pasupasu i. I do. Iya, tor mulak ma hita muse tu pogu ni alaman on. I do, asa tauduti ulaonta. I do, ro ma hita, ro ma hita. Olo. Mardongan do i dohot eme na marlundu, sai anggiat ma marlundu panggabean, marlundu nang parhorasan di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami. Ima tutu tulang. Udut tusi raja ni amangboru, hubaen hami do disi. Adong do disi silinjuang, asa mokmok inna silinjuang, mokmok so binaboan. Sai dapot ma niluluan, jumpa ma angka na jinalahan di hamuna. Ima tutu tulang. Hupasahat hami dope, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sai jumpa ma na jinalahan, marhite pasupasu ni Tuhanta i. Ima tutu tulang. Udut tusi raja ni amangboru, hubaen hami do nangkiningan, ima ditaringot di hariara manang na jabijabi ate. Didok natuatua, martantan ma baringin marurat jabijabi. Horas ma tondi madingin, manumpahi ma Amanta Debata Mulajadi. Sai anggiat ma tutu raja ni amangboru, di sijagaron na hupasahat hami songon jabijabi na huboan hami i, mangerbang tu siamun, mangerbang tu hambirang ma pomparan ni amangboru nami on. Gabe tulang. Mauliate ma, gabe ma jala horas, ima jolo taringot di hasasahat ni harbue pir. Hubereng hami nangkin di parjongjongta, ala dua hita sahali masuk, baen ampara doli. Iya. Jadi di hamu pe saluhutna pomparan ni namboru nami, na huboan hami huntihunti ni nantulangmu, ima songon harbue pir. Godang inna sibutongbutong otik sipir ni tondi, na huboan hami otik pe i sai anggiat ma sipir ni tondi di hamu saluhutna pomparan ni namboru nami. Gabe tulang. Tung songon i pe sahat ni hata nami, ima songon na iboan nami, songon harbue pir, ba mauliate ma. Gabe raja nami. Tarbaen hami di bagas tingki on, asa tangihon hamu ate. Di hamu angka amangboru nami. Na parjolo imana, di tarap ni suhut ma. Ima, di tubu ni namborungkon. Gabe, gabe tulang. Masuk hamu dua ca. Dohot paupa panggoaran. I do. Ai dia, paupa panggoaran. Tor mangarade. Dua anak, dua boru. Tor rade, rade hita. I do. Pehon. Iya, torus ma tulang. Baru muse tu Taram pahompu tubu ni anak. Iya, pahompu sian anak. Opat anak, opat boru. Iya, maju, pahompu sian anak. Maju. Iya, hurang dope sada nai tulang i pudi. I do, suru hamu nantulang i. I do. Nga be? Sada, dua, sada, dua, tolu, opat, sada, dua, tolu. Oke, sada, dua, tolu, ampehon. I do. Baru muse tu pahompu. Tu nini ma. Parsanggoman ma da. Iya. Sada tu nini, sada tu nono. Iya. Nini dohot nono. Nunga? Pette ma jolo, pette ma jolo. Baru tu Taram pahompu tubu ni boru. Iya, pahompu tubu ni boru. Sian boru. Iya. Pahompu sian boru. Nga i dia? Iya, halak itonna ma ra Situmorang kan? Iya. Olo. Iya. Iya. Pahompu sian boru. Tabereng. Baru sahat ma muse tu Taram ni iboto ni amangborungku na hinan. Iboto ni amangborungku na hinan. Piga tahe? Iya. Onom? Berarti namboru ni. Roha hamu tuson. Mauliate, gabe horas. Songon on laengku Paliuan. Molo amangborungku tangkas do huboto sada. Daong nga? Ibotona ma. Olo, ampehon, ampehon. Ai tapaganjang-ganjang pe annon musik on, tong nama i. Baru muse. Sahat ma tu pomparan ni amangboru nami siangkangan ate. Ampehon ma, ampehon ma. Sada di. Torus ma muse tulang. Baru sahat ma muse tu tubu ni Ompu Yosi, tubu angka berengku ulos muna da. Jadi, raja ni amangboru. Gabe tulang. Molo tung pe nuaeng songon i dope taringot di ulos na marrambu na boi tarpatupa hami di bagas tingki on. Asi roha ni Tuhan tu joloan ni on, sai godang angka ulaon na uli na boi do patupaon nami tu hamuna. Gabe raja nami. Hombar tusi ma, ala tangkas do huboto hami ndang tipak ulaon on di anggo so ditoroi angka anggimuna. Alani pasahaton nami do sada tu parsautmuna manang parsinabul. I do ate tulang, ndang boi abangan manjalo ate, ingkon ahu do ate. Gabe, gabe, gabe. Oe. Na bodari pe nga persoalan i. Santabi raja ni hulahula. Gabe tulang, gabe tulang. Sasintongna sarupa do hamu dohot raja ni baho i. Alai marsantabi ahu. Anggo apala memang molo lesi lompusan ro, apala tangkas do na mamupus hami. Ndang sampe ate hami. Molo tung pe tu laengku hupasahat ba sandok lam tu bisuk na baho lae. Na laho pauneunehon ulaon ni hamuna na marhahamaranggi laengku da. Gabe raja nami. Santabi huampehon ate. Gabe, gabe. Sisada jalo pe hami tulang. Maradophon hamuna pomparan ni amangboru nami. Sandok na hurang lobi marsiajar huta raja ni amangboru. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Andok pe sali mangalusi hamu ate. Gabe, gabe tulang. Singkop jo sian hami. Pasahat hami ma tu hamuna. Iya, bona tulang Sigalingging. Mauliate ma di punguanta. Mauliate parjolo di hulahula nami Sigalingging na pasahathon hata tu hami boru saluhutna. Jadi songon i ma di loloan na marhabot ni roha di bagasan tingki on, i ma pariban nami Naibaho, dison ro hami nuaeng boru ni hulahulanta. Dison Hupapungu hami saotik sian hita na marpariban, songon ganti ni krans bunga, ba dohonon nami antong tu hamuna pariban nami, di parmonding ni natuatuanta di bagasan tingki on, sai anggiat ma diain Tuhanta ibana di inganan paridanan na diparade Tuhanta di inganan hasosonangan i. Jala hami saotik sian paribanmuna hupapungu hami songon ganti ni ilu manetek, dohonon nami antong songon nidok ni natuatua, tung otik so sadia pe na boi tarpapungu hami paribanmuna saluhutna, ba tintin na tinompa golang rahutrahutna, otik so sadia pe na boi hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma hata sian hami paribanmuna, boti ma. Hamu ma molo langsung pe langsung, manang na tingki na mantori ma annon. Jadi songon i ma molo sian hami, sian na mamupus, nga singkop be. Ala hubereng nangkaningan di hodoranta on dua rombongan hita. Jadi hupasahat ma tu hamuna partingkian on, mauliate. Ia, hupasahat hami ma tu bona tulang Sigalingging tong. I do. Amangboru nami. Jadi hami pe songon sian bona tulang, tongtong do ro hami songon na mangaheahi namboru nami on, jala huboan hami do ulos na ganjang jala sitorop rambu. Gabe, Ompung. Alai bilanganna amangboru, ala hombar tu pangkataionta sinabodari, bilanganna opat. Jadi didok roha, pangidoan ma sian hami, hamu ma na mangaturhon amangboru. I do ate, tulang ate. Olo, amangboru. Ompung ate. Gabe ma amangboru. Jadi didok roha songon on, ai pangidohon angka bapangkon nangkaningan, ingkon tortorhononta do pinompar ni namborunta on ninna. Gabe, gabe. Jadi didok roha, begitu annon hupangido hami, pintor ro ma halak amangboru ate, huloshon hami baru huliathon hami. Jadi mauliate ma, songon na huboan hami son, i ma ulos na ganjang jala sitorop rambu. Angkup ni tangiang nami ma on angka amangboru tu Amanta Debata. Anggiat jumpang songon pandohan ni ompunta sijolojolo tubu i. Asa tio inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Huapehon hami ulos on tu abaramu. Sai dapot ma di hamu saluhutna pomparan ni namboru nami siganjang umur jala sitorop pinompar. Jadi na malo nami, dapothon hamu ma. Ia, maju hita. I do. Hubereng haha anggi nami na rap manoropi mangihuthon hami di bagas tingki on. Molo tung pe annon dison di na manortor on dipasahat nasida, sandok uli ma rohamuna raja ni amangboru. Gabe raja nami. Amang na malo nami. Di ombas on pe naeng ro ma hami tulang pamupus, i ma di na laho mamoholmohol raja ni amangboru nami di bagas tingki on. Alani i, baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Ia, mangarade hita, mangarade hita. Ditambai Tuhan ma tutu pasupasuna di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna pomparan ni namboru nami on. Didok natuatua, asa balintang ma pagabe na tinabotaboan. Ari hamu ma saluhutna pomparan ni namboru nami on gabe, molo tongtong do hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Mauliate gabe jala horas, sian hami simonangmonang ma, tambai ampara doli na. Ia, bona tulang. Sada hata ma tulang. Gabe horas, songon i ma raja ni amangboru. Wah, tapangido ma sitiotiona i. Santabi tulang. Jolo hualusi hami raja nami. I do. Jadi, mansai las roha di bagasan tingki on, i ma di siala haradeon ni tulang nami Pamupus Sigalingging dohot angka pariban nami. Suang songon i nang bona tulang nang angka pariban nami. I ma di na pasahat ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas, begeonmuna tu pudian ni ari on di pinompar ni natuatua on. Dohot ulos sitorop rambu, asa torop maribur ma antong begeon ni raja i di hami angka pinompar ni natuatua on. Las mardomu tusi diboan tulang nami do dohot nantulang nami. Songon eme na marlundu, asa marlundu ma antong angka panggabean, marlundu angka parhorasan di tingki na naeng ro. Dohot boras pir, asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma tondi nami, jomutjomut ma nang angka pansamotan. Udut tusi angka raja nami, ndang hapalang las ni roha nami, ndang tarbalos hami sude angka pambahenan ni tulang nami dohot nantulang nami, nang angka pariban nami. Sai anggiat ma tutu tu tingki na naeng ro, ditambai Tuhan hahipason dohot ganjang ni umur di hamu saluhutna, raja ni hulahula nami, tulang nami dohot angka pariban nami. Asa boi tu tingki na naeng ro muse jumpang hita di angka silas ni roha. Udut tusi angka raja nami, ndang tarbalos hami, Tuhan ma na mamalosi tu hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Pangidoan nami angka tulang, manang na songon dia pe, asa denggan ma nian parjongjongmuna. Molo tung pe holan tangan marsomba hami raja nami, asa dapot ma antong songon nidok na matua, ndang sundat pudun iang nang so sangkot palia, ndang sundat adat dohot uhum nang pambahenan nami na so sadia. Nang pe raja nami, naeng ro ma hami manomba dohot maniupniup raja i. Gabe, gabe, gabe. Mauliate, na malo nami. Ala naeng ro ma hami manomba dohot maniupniup raja ni hulahula nami, tulang nami Pamupus Sigalingging dohot bona tulang nami, ompung nami Sigalingging dohot angka pariban nami. Baen damang jo gondang na hombar tusi. Ia. Sekalian ma dohot tu lae nami parmeja. Taboan ma parjambaran. I do. I do, tasiuk tulangta i. I do. Iya. I do. I do, tapasahat aek sitio-tio i. I do. Talean tu tulangta i. I do, liat tu tulang, liat tu tulang. I do, tapasigot angka ito, tapasigot ga. I do. Jadi ingkon i ma maradophon hami di raja ni hulahula. Di na ro hamu marsomba, didok natuatua, di hutur dangkadangka angka dekdek ebengebeng. Ro hamu marsomba, tongtong mardongan hepeng. Sai anggiat ma tutu raja ni amangboru, di pudian ni namboru nami on. Asa dapot na niiloanmuna, jumpa na jinalahanmuna, marhite pasupasu ni Tuhan. Asa anggiat ma tutu, ia tu dolok hamu, sai dapotan ampabangga na lomak. Ia tu toruan hamu, sai dapotan mual na tio. Tutu. Tusi ma dohonon nami, disongon didok ni natuatua. Asa horbo ni boniara ma tu sisapang na ualu. Parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Ia di balian ma i manggagat, di huta ma i marngalungalu. Di hamuna tinallik ni amangboru nami saluhutna. Asa horas ma pardalandalan, mangomo nang partigatiga. Molo tung pe di angka parsikola na mangula hamu, gabe ma na niulamuna, sinur ma nang pinahanmuna. Molo tung pe di angka parsikola na angka beberengki, asi roha ni Tuhan, sai lam dilehon Tuhan ma habisuhon tu nasida, anggiat tu joloan ni ari on boi tarida goar ni amangboru nami on. Di hamuna na amangboru nami angka na matua, asa pengpeng ma hamu saur matua. Raja ni amangboru, dohonon nami ma, asa pangkat ma hotang. Tu dia pomparan ni amangborungkon, namborungkon mangalangka, asi ma tutu roha ni Tuhan, sai dapot ma dalan ni angka pansamotan. Raja ni amangboru, molo tung pe songon i nangkin na manghamauliatehon, sandok uli ma roha ni raja ni amangboru i. Gabe horas. Hupasahat hami nangkaningan tu hamuna ampara nami. Dos surat ampara ni doli. Gabe horas, songon i ma angka amangboru. Dos rohanta. Asa tauduti ate. Gabe horas, gabe horas. Iya. Olo, dos sihol. Olo, jadi songon i ma angka tulang, manang na songon dia pe na boi hupasahat hami, songon daon sihol ni on, namborumuna on. Hupasahat hami ma, las ma roha ni raja i. Mauliate, gabe horas. Jalo. Olo. Mauliate ma raja ni amangboru. Dipasahat hamu do dison, i ma di pardaon siholan, i ma di partuaon ni namboru nami on. Jala tangkas do huboto hami nantoari sada, di naung marujung ngolu amangboru nami. Na hinan hami do sijalo sibungka ombun. Ala ni i, hujalo hami ma on ias do roha nami, sai anggiat ma tutu songon nidok ni angka dongan na matua, pardaon siholan. Alai holan on dohonon nami tu hamuna da. Saluhutna pomparan ni namborungkon. Unang alai pasahat hamu pardaon siholan gabe lupa hamu tu hami. Palias i tulang, palias i tulang. Ala anggo pasahat hami pardaon siholan, sudahlah, unang gabe songon i antong. Alai gabe horas raja ni amangboru. Tu joloan ni ari on pe, asi ma tutu roha ni Tuhan. Sai dapot ma angka niluluanmuna, jumpang na jinalahanmuna marhite pasupasu ni Tuhanta i. Asa anggiat lam tu taridana goar ni namborungkon tu joloan ni ari on. Horas ma hamu raja ni amangboru, horas ma hami saluhutna raja ni hulahula. Mauliate, gabe horas. Ari nangkaning ate. Ala nunga simpul be acara nami, didok natuatua, tinahu boal tio binahen tu parhohatan. Baen damang ma sitiotio, ampehon ma i tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Pakai ini. Ro jo sahalak sibagingkau tu jabu ni hasuhuton. Sibagi jagal, tambai hamu jo, ro jo hamu, tambai hamu. Sibagi jagal i. Asa boi huuduti hami huasi ni sipanganon ate. Ia, asa hubereng hami jolo pe tu nian anggo pala angka hulahula i. Marsiurupan jo hamu angka parhobas i bah. Ia. Sibagi jagal, ro jo hamu sahalak na i tuson. Baen hamu sai berdai. Jadi songon i ma amanta raja, inanta soripada. Molo pe tung songon i rumang ni parmanganonta na boi tarpatupa hami. Ndang na mangulangkuli hita raja nami, tung i dope na boi tarpatupa hami. Anggiat ma mangkorhon hahipason i tu hita saluhutna tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma songon situatua. Titip sompa, hodong las ni ruma. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Pahinsa hamu jo, ro jo semper na i tuson, jabu ni hasuhuton. Tu pangula ni huria ndang dapotan ingkon dope. Ia, pinggan parlompanan ma on tu bona suhut. I do, pasahat. Pasahat lae. Hasuhuton. Olo. Pasikop hamu jo sian i, ro jo, baen hamu jo semper jo. Jagalta i tuson. Ia, sigotsigot baen hamu. Pinggan parlompanan ma muse tu paidua ni suhut. Paidua ni suhut. Parpanggambira nangkin. Lumban Gambiri. Halo. Ia. Sibagi jagal. Ia. Pinggan parlompanan ma muse tu na marhahamaranggi Si Raja Oloan. Oh, Naibaho. Ia, Naibaho parjolo, Naibaho. Naibaho, na marhahamaranggi Naibaho. Ai dia nasida, pinggan parlompanan tu na marhahamaranggi Naibaho. Nian do, nian, nian. Jalo, jalo. Nian, si Naibaho. Jalo, pa. Ia, Paruta Buntul. Olo. Dongan, ia, nian, nian. Lae, ia. Ia, pinggan parlompanan ma muse tu pomparan ni ompu i Si Raja Oloan. Raja Oloan, sigotsigot baen hamu. Pomparan ni ompu i Si Raja Oloan. Ndang ibege hami. Olo. Ia, inna rohanami, andorang so tu hulahula tor so sigop ate. Pinggan parlompanan ma on tu boru bere ni suhut. Asa tor langsung annon lanjut torus. Ia, tu sahalak on do i, hamu do i. Olo. Nunga. Pinggan parlompanan tu boru bere, ibebere ni paidua ni suhut. Hujut. Piga parlompana ma muse tu boru bere dongan samudar. Ia, boru Hombing. Molo adong boru Hombing dison, jalo hamu inang. Tarlumobi ma di natuatua ni huta nang hulahula nami saluhutna. Mangido tingki hami amang raja asa hujahahon hami jo satongkin jujur ngolu ni inanami on. Ompu Roman boru Limbong. Ia bapa nami na hian mangalap boru ma on, marhasohotan ma on mangalap boru, i ma boru ni raja i, boru Galingging. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida sada boru. Alai ndang sadia leleng. Ia bapa nami na hian marpangolian ma tu boru ni raja i, boru Galingging, jala nunga marujung ngolu, alai dibasabasahon Tuhan do tu nasida sada boru. Jala marhamulian ma boru nami on muse tu anak ni amangboru nami, i ma marga Situmorang. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida tolu baoa onom boru. Jadi anak siangkangan marhasohotan ma on mangalap boru ni raja i, i ma boru Pasaribu. Jala dibasahon Tuhan do di nasida sada anak sada boru. Ia anak sipaidua marhasohotan ma on mangalap boru ni raja i, i ma I ma boru Manurung, jala dibasahon Tuhan do di nasida sada anak sada boru. Ia anak sipaitolu marhasohotan ma on mangalap boru ni raja i, i ma tong boru Pasaribu. Dibasahon Tuhan do di nasida sada anak sada boru. Ia boru siangkangan marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Sinaga. Dibasahon Tuhan do di nasida dua anak sada boru. Ia boru sipaidua marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma marga Sihotang. Dibasahon Tuhan do di nasida sada anak. Ia boru sipaitolu marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma marga Bancin. Jala dibasahon Tuhan do di nasida dua boru sada anak. Ia boru sipaiopat marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma marga Panjaitan. Jala dibasahon Tuhan do di nasida dua boru. Ia boru sipailima marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma marga Silaban. Dibasabasahon Tuhan do di nasida tolu boru. Ia boru siampudan marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Sitopu. Jala dibasahon Tuhan do di nasida sada boru. Ndang sadia leleng marujung ma ngolu ni inang boru Galingging. Las mangudut ma muse mangalap boru, i ma boru Limbong. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak dua boru. Ia anak siangkangan marhasohotan ma on, i ma mangalap boru ni raja i, boru Manjorang. Jala dibasahon Tuhan do di nasida dua anak. Ia boru siampudan i marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma marga Situmorang. Jala dibasahon Tuhan do di nasida dua boru. Ia anak siangkangan marhasohotan ma on tu boru ni raja i, i ma boru Sianipar. Jala dibasahon Tuhan do di nasida opat boru. Ia anak sipaidua manang siampudan marhasohotan ma on tu boru ni raja i, i ma boru Majuntak. Jala ndang adong dope dakdanak. Ia anak siampudan i marpangolian tu boru ni raja i, boru Tumorang. Dibasabasahon Tuhan i do tu nasida dua anak opat boru. Ia anak siangkangan ndang marhasohotan dope. Di hamu angka tulang nami, raja nami, asa mangido hami di tangiangmu, asa anggiat nian dibuat tangiangmuna, asa tibu nian anggi nami on marhasohotan. Ia anak siampudan i manang si nomor dua, marhasohotan ma on tu boru ni raja i, i ma Siregar Sormin. Dibasahon Tuhan do di nasida sada boru. Ia boru siangkangan marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma Simaremare. Tubu ma, dibasahon Tuhan do di nasida tolu boru. Jala marhamulian ma muse iboto nami on tu anak ni amangboru nami, tu marga Siregar, dibasahon Tuhan do di nasida sada boru. Jadi boru sipaidua marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma marga Simanjuntak. Dibasahon Tuhan do di nasida opat boru. Ia boru siampudan ndang dope marhamulian. Ia boru sipaitolu marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami, i ma marga Purba. Dibasahon Tuhan do di nasida sada anak. Ia boru siampudan ndang dope marhasohotan. Jadi pungu ma sude pinompar ni inang nami on, godangna 99 halak. Songon i ma raja nami, hujahahon hami songon jujur ngolu ni inang nami on, mauliate ma. Hami tingki, molo adong sian huria, i ma ojahan di dainang on, sian RK, pasahat hami partingkian tu hamu. Nami di apala partingkian on. Dison ro do hami sian dongan sahuriamuna, i ma Huria Katolik Stasi Sigalingging, suang songon i sian lingkungan Santo Mikael. I ma di ulaon saur matua ni damang on, di siala ni i dilala roha. Ala torop do hita na ro, dilala roha tong ma adong na mewakili sian lingkungan dohot sian stasi. Parjolo sahali dipasahat ma tingki tu lingkungan. Mauliate nang di hita saluhutna, di punguan na marhabot ni roha. Ro do hami di sian on dongan sahaporseaonmuna. Nang torop so piga, ba nunga dison ma hamuna sude. I ma tandana, na sada sitaonon hita, songon di parujung ni natuatua on. Molo tung pe adong naeng songon ganti ni karangan bunga, dipapungu hami, las ma rohamuna annon manjalo. Songon i ma jo hata i, tabi angka dongan. Parmonding ni natuatuanta on i ma di ulaon saur matuana. Las do rohanami ala hubereng hami renta hamuna. Tarlumobi ma terkhusus tu keluarga ni amangborungku namboru Ompu Remita. Tung pe songon on, hubereng hami, ala hamuna do hasuhuton bolahan ama. Jala di partingkian na salpu pe, songon dalan ni tangiangnami, ro do hami tong manungkoli haporseaonmuna, marhite dua rosario naung tapatupa di bagasmuna, i ma na paborhathon dainang na tahaholongi on. Di partingkian on pe di mata ni ulaon, ro do hami sian tongatonga ni hurianta i, patandahon na sisada lungun do hita, sisada dok ni roha di paborhathon dainang on. Ba sai anggiat ma tutu di pudian ni dainang on, di hamuna saluhut pomparanna tongtong dipasupasu Tuhan. Jadi sian hurianta, sian dos ni roha jala sian angka las ni roha, tarpatupa do otik manang godang annon na gabe mangurupi hamuna. Pangidoannami, sai anggiat ansim ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Jala di pudian ni dainang on, tongtong ma hamuna dipasupasu Tuhan, pangkat hotang. Hudia pe mangalangka sai tongtong ma hamu dapotan parsaulian. Jadi so otik manang godang annon na boi tarpatupa hami, dalannami mangurupi hamuna hasuhuton, sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna. Dilala roha annon, amangboru, namboru, di na manjalang hami, isi ma dipasahat hami. Antar songon i ma hulala roha, songon di haroronami di apala partingkian on, boha, ro ma hami manjalang hamuna, manang na jolo hamauliatehonmuna. Mauliate. Di hamuna dongannami, lumobi ma hita sisada marga, i ma marga Katolik. Tangkas do i hami pe sasintongna, ndang hirim rohanami na gabe adong songon i angka perencanaan nimu marpungu hami apala di partingkian on. Alai bungka do roha ni Tuhanta, bungka do rohamu pe. Na ro hamu mangadophon hami di partingkian on dohot marhite angka holongmu, marhite asimu na binoanmu marhite sian hurianta i. Alani i ma antong nang dohononnami ma di hamuna, lumobi ma nang di hita saluhutna keluarga besar Katolik Sigalingging on. Basa ma antong Tuhanta, sai lam dilehon ma antong hasadaon i di hita. Lam ditambai ma angka na ringkot di hurianta, asa lam maju nian huria i tu ari angka na mangihut dope. Jala na mangantusi muse las dipasahat hamu do annon songon siboanboanonmu marpungu hami, ninna hamu nangkaning, ba songon na manungkoli di angka ulaonta sadari on. I ma tutu dohononnami di hamuna, sai anggiat ma di na nipasahatmu marpungu hami, basa Tuhanta tu tambana i, jala tu godangna tu ari angka na mangihut. Molo pe songon i songon hata pangumpanami, ba pos rohanami di hamu dongannami sada marga, marga Katolik, haulihon hamu ma i dohot marhite las ni roha. Songon i dohononnami, mauliate, godang ma. Di naeng borhat ma hami laho manjalang hasuhutonnami di acara partingkian on, baen hamu ma musik na hombar tusi. Jesus Tuhanku, di Ho ma ahu, asa mangihut tu Ho ma ahu tongtong. Gohi rohangku, ingani ahu, sonang di Ho tongtong. O Tuhan, sogu ma ahu. O Tuhan, sogu, sogu ma ahu. Gohi rohangku, ingani ahu, sonang di Ho tongtong. Mansai godang do pargangolangki, tangan so Jesus dope tongangki. Disesa Jesus sude dosangki. Dapothon satu studio ni. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas, horas ma, horas, horas ma tutu. I do, asa dison hita marnatampak. Olo, jadi tu angka ibotonami, laenami ate. I do, asa pasingkop hamu jo nion, asa tajou angka hulahulanta. Tingkarta on, gulung hamu on. Jouhon ompungta. Jadi songon i ma, nuaeng pe hupasahat hami ma partingkian on tu bona ni arinami, ompungnami Sitohang. Nion rajanami, ompung. Hupasahat hami partingkian on tu hamu. Songon i ma di hita bona ni ari ni amangborunta on, Sitohang. Asa rap jongjong ma hita dison. Suang songon i ma di hamu hahaangginami, pomparan ni ompungta Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama. Suang songon i ma di hamu borunami, bere, ibebere. Asa rap hita mangadopi di joujou ni pargellengonta. Nami bona ni ari Sitohang. Asa baen damang ma jo gondang pajoujouna i. I do. Iya. Maju angka ito. I do. hami songon parbue pir, asa songon di situatua do dohonon nami, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni amangboru nami na hinan, sai jolojolo ma angka pansamotan. Ima tutu, Tulang. Hasahatan ni boras pir. Hulala hatangki, hata tambaan, ditambai angka hahaanggingku, suang songon i angka boru nami, bere, ibebere. Tambai hamu. Asa tapasahat sipasahatonta. Oh, jadi mauliate ma. Amangboru, namboru, saluhutna ma hamuna pinompar ni namboru nami na hinan. Ro nuaeng hami dison, di joujoumuna marsiala do, i ma naung parjolo dijou Tuhanta, i ma namboru nami boru Limbong. Di siala ni i na rap mardok ni roha do hita, asa anggiat tibu tarapul rohamuna. Tarlumobi hamu ma pargellengon nami. Asa martangiang na gomos ma hita tu Tuhanta, asa anggiat ditangihon Tuhanta pangidoanta, asa diain namboru on tu tangan siamunna, asa boi hita pajumpang sogot di ari parpudi di bagasan hasonangan. Ima tutu, Tulang. Mauliate ma, jadi di haroro nami songon na pasahat ulos herbang, ulos sitorop rambu. Gabe, Tulang. Songon pangkataion na bodari do i ma di na marria raja, anggo di ari roha nami nian, saluhutna do hamuna anggo ulosan nami. Alai hombar tu tonggo raja na bodari, allat ni opat do anggo sipasahaton nami, hombar tusi, tor rade ma hamuna, asa ro hami pasahathon ulos sitorop rambu dohot ulos na ganjang on. Songon i ma jo songon boaboa tu hamuna amangboru nami. Mauliate. Hami on amang na malo nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe gantung ate, Tulang. Jadi, di naeng sabesabean nami ma pargellengon nami on partingki on. Baen damang ma gondang sabesabe i asa borhat hami manabenabe pargellengon nami. Mauliate. Baen damang ma. asa sihompa golang-golang pangarahutna, tung tipis manang songon dia nangkin di hamuna ulos na dipasahat nami, sai godang ma di hamu pinasuna. Ima tutu. Asa anian ma pagabe na tinabot-tabotan, arimuna ma tutu saluhutna gabe pargellengon nami Naibaho, ala tangkas do diida hami hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga saut be tutu ulaon partuaon ni namboru on apala tingki on. Sai sahat ma tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma songon hasahatan ni ulos tu hamuna gelleng nami Naibaho. Sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate ma hupasahat roha nami tu hamuna bona ni ari nami Sitohang. Ompung nami na burju, ompung boru na basa. Ndang hapalang las ni roha nami, toho ma hamu parbue ni basta na so marlaok bota, anak ni raja na so lupa di tona, ingot do hamu di hami pinompar ni angka namborumu, pahompumu di bagasan tingki on. I ma di haradeon ni rohamuna, di na ro hamu manggohi gokhon dohot joujou nami di ulaon parsaurmatuaon ni namborumuna natuatua nami. Siala ni i las diboan hamu do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma ganjang barita gabe, ganjang barita horas, dohot sitorop pinompar songon godang ni torop ni ulos na pinasahatmuna angka raja nami. Las diboan hamu do dohot huntihunti ni angka nantulang nami, songon eme na marlundu, anggiat ma tu tingki na naeng ro marlundu ma antong angka panggabean, marlundu angka parhorasan, dohot boras pir, asa pir ma antong pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami, jomuk-jomuk ma angka pansamotan. Singkat ni angka tulang, angka ompung, ndang tarbalos hami. Sai Tuhan ma mamalosi tu hamuna, sai dilehon Tuhan ma di hamu hahipason, ganjang ni umur tu tingki na naeng ro, asa adong muse mangajarajari hami di angka pinomparmuna. Molo tung songon i pe hata na jempek na boi hupasahat hami angka raja nami, ompung doli, ompung boru, Tuhan ma na maningkopi saluhutna. Sidok boti ma hami angka tulang, angka ompung. Gabe horas. Siala ni i mangido hami di hamuna ompung nami, bona ni ari Sitohang, manang songon dia pe angka raja nami, molo tung holan tangan marsomba hami mandapothon raja i, las ma rohamuna, sidok boti ma hami, asa dapot ma antong songon nidok na matua, ndang sundat purun nang so sangkop palia, ndang sundat adat dohot uhum nang pambahenan nami na so sadia. Inna roha nami angka tulang, rinding ma hamu angka parjongjongmuna angka raja nami. I do. Jadi na malo nami, ala naeng ro ma hami maniuk dohot manomba raja ni hulahula nami, ompung nami, bona ni ari nami marga Sitohang dohot rombongan. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Ia. do hami marulaon, asa nintahu aek tio dibaen panohatan, baen damang ma sitiotio laos dapothon ma hu hasahatan. Damang ma. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Iya. Jadi, di abang nami te. Ompu Sandro, ison ma hita, Bang. Olo. Iya, aha, pergantian pemain ninna. I do tong. Tatai ma tu hamu raja ni hulahula nami na marhahamaranggi, sagala hulahula partalitali, Manjorang Situmorang. Hupasahat hami partingkian on tu hamu raja ni hulahula nami. Sesuai tu joujou ni gellengta. Dipangido roha nasida ro ma hita. Lumobi ma di hamu hahaanggi nami na adong di huta on. Songon i ma dohot di hita na marhahamaranggi na ro sian Simalopuk. Oi, Parisma. Sude hamu angka hahaanggi nami na adong ro sian Simalopuk. Ro ma hita tu son ampara. Ala dung sahat hita joujou pangolian ni laenta Paliwan Situmorang. Asa martampak hita son, tarlumobi ma hita na marhahaanggi. Pomparan ni ompunta Tuan Situmorang. Saluhut ma hita asa tagoki joujou ni pargellengonta on. Tarlumobi ma di hamu hahaanggi nami di huta on. Pomparan ni ompunta, boru, bere, ibebere. Asa sada hita angka parasdoli. Songon Andorang so huuduti hami mangido sangap hami tu hamu, alana di tingki on panjouon on hulahula na marhahamaranggi sagala. Alai ala sada do sagala i dohot hulahula na martinodohon Simanjungkot, laos i ma, sada ma hami disi, boha, mauliate. Na uli, Tulang, na uli. Mauliate. Jadi, di tingki on pe, di haroro nami, nang pe torop so piga angka amangboru, ba las ma rohamuna ala di luat na dao do di tulangmuna. Jadi, hata on, hupasahat hami ma muse. Nangkiningan pa tolu termin hita bere, hana marhahaanggi. Sahat tu pangolian ni partalitali. Kan do nai? Oh, ya, partalitali do tong istilahna. Panjouon nangkin tolu, tolu hubege nangkiningan. Na marhahaanggi, sahat tu pangolian partalitali, partalitali dua. Panjorang ma tu parjolo. Oh, no, i do. Oh. Ma di Debata. Mauliate ma nang Tuhanta, tarlumobi di hamu saluhut pinompar ni namborungkon. Hubereng hami hamu toru na riga do, di na paadop-adop, parsaur matua ni namborungkon. Siala ni i ma, angka ito, angka laengku na burju dohot hamu angka berengku saluhut. Dison ro do hami saluhut patuduhon na sada hita martangiang tu Amanta Debata na laho paborhathon namboru nami on. Molo tung songon dia pe di rohanami angka ito dohot laengku, las rohamu ate lae. Olo. Hasada ni roha nami angka hulaon on bereng hamu. Unang dibereng hamu siboan nami. Olo tong. Jadi molo tung songon dia pe na pasahat nami ba uli ma roha ni laengku. Hata na tambahan. Langsung ma hita. Langsung ma. Hita siampunguanta arisan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere nang ibebere na tabaen di hutanta on, di hamu raja ni amangboru nami. Adong hata ni natua-tua na mandok, ndang ala ni godangna asa niahan, ala ni otikna asa nitundalhon, otik sipir ni tondi, godang sipanabutong. Molo pe tung songon dia non, ala hita do padumun-dumun tu punguan i non. Songon dia pambaen ni punguan i maradophon ulaonta di bagasan sadari on, asi ma tu roha ni Amanta Debata asa tintin tinopa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpasahat punguan i, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Mauliate. Nda mate. Las ison ma liat-liat, ison ma tapasahat baras pir ate. Iya. Oke. Parmusik nami. Baen, baen, baen. Asa huliati hami jo. Las sekali so hami pasahat boras pir. Baen damang gondang na partusi. nantulangmuna, dohononnami ma songon hata ni situatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondi, jomuk-jomuk ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Songon i ma di angka amangboru, di tonggo raja na bodari, adong na laho sipasahatonnami, langsung nama ra use ate. Gabe do. Adong dipatupa hami opat ulos, jala i do kesepakatanta. Na parjolo pasahat hami ma ra tu namboru Ompung Radot. Ate, Ompung Radot, Ompung Radot. Namboru Ompung Radot, iya. Nang on ma do pinomparmu ate. Iya. Jadi na tolu nai pos rohanami angka amangboru, hamu ma mangaturhonsa. Kita Musik na hombar tusi. Jadi tong do opat sipatupaonnami. Jadi sada on dipasahat hami ma tubu ni namborunami Ompung Radot, sada ma nasida manjalosa. Oh. Dos rohamu. Dos rohamu. Ya. Oh, i do sabalak sanga nangkin tulang. Dos rohamu hulahula. Olo. Ya. Nang so sumandu karan dua, nang laka pat na jolo pat na pinda rohangku. Dos rohanta ate, gabe horas. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu saluhut raja ni angka amangborungku. Olo tulang. Tarlumobi ma di laengku dohot ibotongku. Molo pe tung songon nangkin na boi dipasahat hami dalan ni tangiangnami tu Amanta Debata songon boras pir. Ito laengku na burju. Las ma antong roha ni badanmuna. Las ma antong partondianmuna. Tarlumobi saluhut pinompar ni namborungkon. Asi roha ni Tuhan na ditambai pasupasu. Dohononnami ma antong songon hata na matua i. Asa pir ma antong harato pining. Tonggi ma antong harato tobu. Asa pir ma tondimu saluhut pomparan ni namborungkon. Hot di hamu tondi matogu. Emma tutu tulang. Angka amangboru, angka ito na burju dohot laengku na lagu. Dison pe diboan hami do ulos na ganjang. Dalan ni tangiangnami tu Amanta Debata. Anggiat na tu joloan on. Taingonnami ma, begeonnami ma saluhut, ganjang di hamu antong barita gabe, ganjang barita horas. Siala ni angka na lae, unang diberengkon on nilai ni. Molo tung songon dia pe ulos na boi tarsahat hami, las tong roha ni badanmu, las partondianmu. Pos rohangku, molo ulos songon dia dagingna na boi tuhoronmu do. Alai molo pasupasu ni Tuhanta, marhite tangiang ni saluhut angka hulahulam, ndang tartorhoi. I do songon na matua na mandok, pasupasu na godang, i ma roha sonang. Sonang ma antong roha ni laengku, sonang roha ni ibotongku, sonang roha ni berengku manjalo ulos. Marhitehite dalanta martangiang tu Amanta Debata, diparsaor ma tu annon namborungkon da. Laengku, songon i ma dohononnami, mandok mauliate. Na boi tu sokta, adia. Naeng. Sada, dua, tolu, opat, lima. Nah. Ketepatan ndang ro. Bere bisa puda si saha ni. Ya. Piga. Sekaligus masuk ma dohot tubu ni on. Ai tong nama, Pak. Naeng pasahathon ulos songon rambu ma hami. Ulos na ganjang. Tu saluhut pinompar ni namborungkon. Baen godang na partuju. Masuk. Jatuh, jatuh, jatuh. Jatuh, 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 jatuh. Masuk. Masuk. Jatuh terus. Masuk, masuk. pahompu ni on, namborungkon. Mangodogodang asi ma songon pasupasu ni Debata. Baen gondang na partusi. Asi boru mangodogodang sude pahompuna on. Baen, baen ma. Parsanggoman ma tu boru ni on, namborungkon, parsanggoman ma tu boruna. Angka pasupasu na godang roha ni on saluhut angka amangborungkon sonang, diparsaor ma tu ni namborungkon. Gabe, Bang, gabe. Baen gondang na partusi. Anggiat nian lam tu besarna, lam tu malona suhut ni on. Dipasahat Tuhan i hamaloon tuson, hamaloon ni roha i ulaon di raja namborungkon na baen on. Baen gondang na partusi. Ompu Remita, ro hami anggi angka paribanmu dison, boru bere ni Situmorang on, hulahulanta on. Unang ibereng ho nila ni siluanta on, silua nami on, angka angginta dison sude do anakta da. Angka borunta, unang boha roham. Unang bereng nila ni aha on. Hepeng on danggi da. Dos ni roha nami ma bereng. Sehat-sehat ma ho anakku jolo danggi, siganjang umur ma ho. Denggan atur gellengta i, mauliate ma. Ate hulahula na marhahamaranggi Simanjuntak. Jadi ulos na pinasahat nami, sada ma on ala na so ro do amangradot. Jadi dos ma rohamuna na marhahamaranggi. Disi ma sada, na tolu nai, pos rohangku hamu ma mangaturhon angka amangboru. Gabe ma. Baen damang ma jo tortor na huparhusi. Boaboam tu ahu na di ari Senen i. Dipaboa ho naung monding namboru on na di ari Sabtu i. Husungkun anggo tonggo raja ndang boi dohot ahu, ba di ulaon na i ma ningku. Jadi songon i ma ito. Molo tu ahu do secara pribadi, namboru on mulai hutanda on taon 97. Disi ma mulai marjuma dison. Diingot ho dope ahu hape hulahulam, nang pe nga hutinggalhon sian huta on nga sadia leleng. Sude i angka marningot, angka uli basa do sude i na pinasahatmi. Jadi dison hami angka hulahulam. Ulos tohonan nunga hupasahat hami nangkaning, alai ndang barani pulut hami angka hulahulam, ingkon pasahatonnami do ulos holong. Bukti ni na holong rohanami tu ho. Ate ito dohot lae ate. Jadi manang songon dia pe na boi hupatupa hami ulos holong, ba las ma roham, unang bereng songon dia bagak ni ulos na hupasahat hami. Molo hami mandokkon ulos on ulos na mura do. Alai mangkirim do hami di pasupasu ni Tuhanta, asa mura jaloonmuna pasupasu di pudian ni namboru on. Jadi molo tung songon i pe hatanami, las ma roham ate, ito dohot lae. Mauliate ma. Gabe ma, gabe. Ulala ma na songon dia aha parjolingkon. Sangkalakhon do bona na baru songkian do. Mangkuthon hita, mangkuthon marga aha nangkiningan, marga Sagala do hita. Baen, baen, nami. Gabe ma, gabe. Naeng laho ma hami mamongol saluhut pargellengon na pinompar ni namborungkon. Baen gondang bolbol, sompol hami saluhut pomparan ni namborungkon. marsompasompa hulahula i. Baen damang ma na hombar tusi. Tarlumobi on pinompar ni namborungkon saluhut. Asa dapot songon hata ni natuatua i, tinahi na maol tio binahen tu panuhatan. Baen damang gondang sitiotio, las ma damang tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Di hita na marhahamaranggi, di hita na Hulahula ni bapa na marhahamaranggi, partalitali, Sinaga, Sigalingging. Hupasahat hami partingkian on tu hamu rajanami. Sinaga, Sigalingging dohot hulahula Simanjungkot Sinaga. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Jadi di hita rombongan Sinaga Sigalingging na mamboan boras pir masuk, mamboan boras pir, na mamboan boras pir masuk re. Boru bere nami Sigalingging na mamboan boras pir masuk ma hita. Ia, torus ma. Mardongan do na uli ninna amangboru, marsiangkup do na denggan. Ala adong do tahatai, ulos sitorop rambu. Opat ma on rana bodari. Gabe raja. Opat ma muse sian par. Olo, Simanjungkot. I ma sian hami marga Sinaga. Jadi songon i ma di hamuna. Angginami marga Sigalingging, asa pasahat hamu. Jadi songon i ma di hamuna. Otik inna godang indahan jolma inna, otik sipir ni tondi. Sai anggiat ma songon boras pir i, pir ma tondimuna saluhutna angka amangborunami marga Naibaho. Ima tutu, Tulang. Jadi ro ma hami amangboru na hupasahathon ulos sitorop rambu. Gabe, rajanami. Molo tolu annon, hamu ma mameakkon, alai sada ma on hami mameakkon. Gabe, gabe. Berenami. Jadi. Santabi, tarak do hamu dohot hulahula Sigalingging. Annon pe uduti muse da, Tulang. I do, pasahat hami ma tu hamu hulahulanami Sigalingging. Jadi gabe ma tutu di hita saluhutna. Molo sian hami pe hulahula pangolian na marhahamaranggi, bapa na marhahamaranggi tong do songon i. Alai pangidoannami, dua ma hapeakkon hamu amang suhutnami, jala dua, sada ma i tu namborunami, sada ma i tu tubuna sude, na dua i peakkon hamu ma suhutnami. Gabe, gabe rajanami, dua na i. Naeng ro ma hami mangampehon sitorop rambu tu namborunami, baen hamu ma na opat tusi. Amang uda, Molo tong ma songon pardalan ni sinangkingan pardalanna tu gelleng borunami. Gabe, gabe rajanami. Anggo na mameakkon tolu nai hamu ma tong. Gabe, gabe rajanami. Maju, maju. Hamu ma. Sada, dua, tolu, opat. Jadi songon i parmusiknami. Gabe, gabe. Baen na pas tu sitortorannami laho pasahathon ulos na marrambu tu gellengnami on. Ro do hami amang uda, anakmu dohot angka anggim di parmonding ni omakta on. Jadi tung manang na songon dia pe hami boru mangihuthon hulahulanami Sigalingging, hulahulanta. Jadi tung songon dia pe dipapungu hami, tung na songon dia pe annon pangaleannami tu inang uda, las ma roha ni inang uda manjalo, songon i ma sidohononnami sian boru ni. Gabe, gabe angka paribannami, molo ate godang hupasahat hami tu hamu. Oke. Inna ma rajanami. Ro ma hami manomba dohot maniuk raja ni hulahulanami, Sinaga Sigalingging Sinaga. Asa baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Olo. I do, borhat hita sude. I do. Ia. Suang songon i ma tu laenami na manjaga meja. I do, diboan ma na hombar. Hulahula Sigalingging dohot boru berena, i do. Hulahula Simanjuntak Sinaga dohot boru berena, i do, nion. Tahu mual tio binahen tu panuhatan, baen ma sitio-tio laos padao ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Ia, tu hamu raja ni hula-hula nami Simanjungkot, Sianipar, Simanjuntak, Siregar. Hupasahat hami partingkian on tu hamu raja nami. Gabe pungu. Ala naeng ro nama raja ni hula-hula nami Simanjungkot, Sianipar, Simanjuntak, Siregar. Baen damang gondang na hombar tusi. Ia, ro ma hamu raja nami. Pasahat hami ma muse tu Simanjuntak. Gabe ma jolo horas di hita na marliga-liga tutur saparjongjong sisada pangalean baru tu marga Naibaho. Didok rohanami, Raja Sianipar do tahe nangkin dahahang. Iya. Dos rohanta di Siregar. Sian hami Simanjuntak, bulus ma bajir-bajir. Sai pasahat nasida parbue pirna, dipasahat sipasahatonna, ba songon i ma nang tu hami pe annon, baru rap ma hita mangampehon di ulos holong. Boha, dos rohanta, rajanami? Mauliate ma di hamu di haha partubunami. Alai boha kira-kira tu hasuhuton marga Naibaho? Ate angka amangboru. Jadi alai nang pe songon i, jolo hupasahat hami ma jo parbue pirna huboan hami, amangboru. Gabe, gabe, rajanami. Jadi songon i ma di hamu amangborunami Naibaho. Nangkaning nunga hupasahat hami boras pir. Anggiat ma songon hata ni situa-tua dohononnami tu hamuna amangborunami dohot angka namborunami, pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma dalan ni pansamotan. Ima tutu. Jadi songon nidok ni haha partubunami Simanjuntak nangkaning, saotik tangkasannami di hamu amangborunami Naibaho, boha kira-kira songon nidok ni amang Simanjuntak? Gabe, rajanami, inna rohanami asa martangga pajojori. Gabe, molo songon i do, Molo dos do rohanta, hupasahat hami ma muse mulak on tu sian ipar. Gabe, gabe. Dari na marnia ni raja i. Ulos tohonan i ma termasuk jolo i hatahon hami ate. Gabe. Pudi ma annon ulos holong i. Gabe raja nami. Mauliate amangboru. Sada ma on tu boru nami dohot hela nami. Iya. Sada ma tu tor maju hita. Tu pahompu nami, tor maju jolo ma. Iya, pahompu. Baru tor sada ma on tu ito nami si Liwan. Pak Liwan. Iya. Pahompu sada, pahompu nami. Baen hamu borungna i. Dohot. Dohot do abang on kan? Dohot. Ai dia do hami marhite mangalean pasupasu tu pargellengon nami marhite ulos sitorop rambu na sian Tuhanta i, baen damang ma jo na hombar tusi. Iya, tadapothon. Tor maju hita muse, i do. Iya. Maju torus. Iya, torus maju. I do. Maju torus. Iya. Iya. Iya, sada nai. I do, gabe raja nami. Angka raja ni amangboru, songon i ma partingkian. Mulai na sogot na bodari hamu mamungka ulaon on, ndang pola saleleng nai mungkin ra simpulanta na mangulahon adat saur matua ni natorasmuna, ina na tahaholongi on. Gabe raja nami. Di partingkian on sahat ma tu hami marga Simanjuntak partingkian on, angka raja ni amangboru, saluhut angka hulahulamuna, naung nigoranmuna, naung pasahathon angka hata na uli tu hamuna, songon i ma hami nang Simanjuntak sian Simanjungkot ma haroronami di bagasan partingkian on. Angka raja ni amangboru, di na ro hami nangkin tu pogu ni alamanmuna, manjou mangadopi gokhonmuna, manang pe joujoumuna. Ro do hami angka raja nami mangadopi hamuna, na gumalga ra di haroronami saluhut hulahula, marsilua tangiang ma ra tu hamu saluhutna keluarga besar, pomparan ni natuatuamuna on, na tahaholongi on di bagasan partingkian on, andorang so tataruhon on tu inganan parsatongkinan i, dipasae hamu adat ni hamuna, hombar tu habatahonta i, na so maralo tu lomo ni rohanta ni Tuhanta i, dalan ni Tuhanta mamasumasu hamuna parpudi di pudian ni natorasmuna on. Angka raja ni amangboru, silua nami na umbalga nangkin tangiang, parhiteanna annon nunga hupasahat hami na parjolo nangkin marhitehon parbue pir. Dohonon nami ma songon nidok ni na matua, asa pir ma i uju haraton pining, tonggi ma i uju haraton tobu. Di pudian ni natorasmuna on, dapot ma di hamu tondi madingin, jumpang antong tondi matogu. I ma hata ni parbue pir na huboan hami. Raja ni amangboru Naibaho, nuaeng tambaon nami ma silua tangiang nami marhite ulos na ganjang sitorop rambu na boi pasahaton nami, asa martangiang hami antong tu Amanta Debata, ganjang di hamu barita gabe, torop barita horas di pudian ni natorasmuna na tahaholongi on. Molo pe annon sada silompa udi, dua silompa gadong, molo pe so piga, so ganup hamu na dapotan uli, sude ma hamu dapotan parsaulian. Angka raja ni amangboru, hugora hami ma hamuna. Ro ma hela nami dohot boru nami. Hamu hami. Ia, dapothon ma. Ia, maju hita muse. I do. Asa tor sigop-sigop. Gabe jala. Di hamu amangboru nami Naibaho, dison ro do hami hulahulamuna, i ma hulahula Simanjungkot, i ma di siala ulaon saur matua ni namboru nami on. Jadi amangboru. Gabe raja nami. Dison hami hulahula Simanjungkot Siregar, huboan hami ualu ulos laho sipasahaton nami tu hamu. Gabe, gabe, raja nami. Sada ma on tu hela nami dohot boru nami. Iya. Pajolo, pajolo, Pak. I do. Sada ma on tu bere nami. Nami naeng pasahathon ulos sitorop rambu ma hami, dalan nami mangido tangiang tu Amanta Debata, baen ma jo gondang na hombar tusi. Asa ro hami. Songon i ma na manolo nami, naeng mambaen ulos holong ma hami tu boru nami on. Baen hamu ma jo na hombar tusi. Iya, dapothon, dapothon, Amang. Manggohi joujou nami, iboan hamu ro pir. Asa natuatua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tong tondi nami. Hami pargellengonmu, lujuluju ma dalan ni pansamotan. Parhitean tu Tuhanta i, tangiangmu, iboan hamu na marrambu. Sai torop rambu, torop ma tong pinompar nami tu joloan ni ari on. Nang ulos na ganjang, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Begeonmu, di hami angka pinomparmu gellengmu tu joloan ni ari on. Alani, ninna natuatua, na suda pulung, ndang sangkot padia. Ndang suda hata manomba hulahula, nang pe pambahenan so sadia. Alani, ro ma hami marsomba tu hamu, atur hamu ma parcocokmu angka tulang. Asa ro hami pargellengmu. Mauliate, amang pande nami. Tolu, marjampang gabe onom. Iya. Songon i. Parmusik nami, baen hamu ma hasahatan. Baen hamu ma sitio-tio ni, baen ma, padomu ma tu hasahatan. Adong sahat ma hamu latihan i. Gabe horas. Baen ma, baen. pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahulanami na martinodohon Simanjungkot, Aritonang, Jawa, Simamora, Sitanggang. Hupasahat hami partingkian on tu hamu raja ni hulahulanami. On ma raja ni hulahulanami Simanjungkot, Aritonang, Jawa, Simamora, Sitanggang. Baen damang gondang na hombar tusi. Hupasahat hami ma tu hamu hulamuna Aritonang sian hulahula Manjungkot. Jadi songon sidalian nami, iboan inanta do nangkaningan songon boras pir dohot hamba ni nungnung, ulos na ganjang. Sai pir ma tutu pongki, bahulbahul ma pansalongan, sai pir ma tutu tondi ni pinompar ni inang na tahaholongi on, ba sai sahat ma tu parhorasan. Suang songon i annon ulos, ulos na ganjang sitorop rambu. Sai ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas. Jala sitorop pinompar ma di hamu saluhutna. Emma tutu. Jadi godangna onom ma. Sada ma i tu ibotonami. Masuk, masuk. Sada ma tu ibotonami. Iya. Baru sada ma tu berenami. Hami songon dalannami mangido tangiang tu Tuhanta, baen hamu ma na hombar tusi, amang. sesuai gokkonmuna, joujoumuna, ro do hami marga Simamora. Di siala ni i angka amangboru, diboan nantulangmuna nangkaningan boras pir songon dalannami martangiang tu Amanta Debata. Anggiat ma songon hata ni natua na mandok: Pir ma pongki, bahulbahul parsamotan. Pir ma tondimuna, jomujomu ma di hamu pangomoan. Ima tutu. Jala songon hata ni ulos na boi tarbuat hami dalan ni tangiangnami. Opat ma amangboru. Alai songon on ma nian pardalan na bolo boi pangidoannami. Sada ma tu borunami. Ba hamu ma mangatur hot sitolutoluna i. Songon i ma pangidoannami amangboru. Hata ni matua i sidohononnami. Asa martantan do baringin, marurat do ianggo jabijabi. Horas tondi madingin, manumpak ompunta Mulajadi. Ima tutu. Asa eme ni Sitambatua, parlinggoman siborok. Debata do siluat tua, duhutna ma hami nang hamu diparorot. Ima tutu. Hupatolu hami ma ate. Balintang ma pagabe, na tumandangkon sitadoan. Arimuna do maranggi, lahuna parjolo boru gabe, boru tangkas hamu marsiparoloan. Amang parmusiknami, pasahatonnami ma ulosnami tu hami Simanjungkot. Baen amang. Gohi hamu ma tulang, asa hualusi hami. Songon dia pe, dong ma. Ampara Sidoli. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Songon ulos herbang na pinasahatnami pe satingki on di parsaurmatua ni namborunami on. Hata ni matua i sidohononnami ate, asa bagas inna aek di sumur, ganjang do aek di bondar. Nunga ganjang be umur ni namboru on manang na tuatuanta on, ganjang ma umurmuna i angka na umposo. Asa sahat ni solu, sahat ni garas, sahat tu bontean. Nunga ibaen hamu be i parsaurmatua ni namborunami on angka ulaon na gok tu hami keluarga. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Hata i simanang-manang ma. Ndang suda hata manomba hulahula, nang pe pambahen na so sadia. Alani i ro ma hami manomba hamu raja ni hulahulanami. Martutur ma hamu, bahen hamu patongtongmu. Songon i ma dohononnami di hamu hulahulanami saluhutna. Mauliate ma. Di hamu pandenami. Ala naeng ro ma marsomba tu hulahulanami. Baen damang ma na so partusi sibaen. Baen damang. Bahen hamu parsamparan di hamu gellengnami da. pola nami angka hamu, pada. Ro be hami? Ndang pola be tu. Ndang pola be. Gabe horas. Asa tanda i ma. Antong amang parmusik nami. Gabe ma gabe. Hita aek tio binaen manatap bahen ma sitio-tio padomu tu hasuhatan. Baen, baen. Horas! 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 Tu boru na matua, simatua ni boru, ina mate, ina mate. Iya, jadi mauliate ma, andorang so huuduti hami di angka panjouon atik boha. Adong na hurang manjou hami di hamu tarap ni angka hulahula nami. Hupasahat hami partingkian on tu hamu angka raja nami. Iya, jadi nuaeng pe hupasahat hami ma partingkian on di hamuna angka amangboru nami, boru na matua, simatua ni boru, Sinaga, Limbong, Situmorang, Bancin, Situmorang, Aritonang, Siregar, Simanjuntak, Purba. Ro ma hamu angka amangboru. Jala denggan ni basa naung tajalo, paripason do hita di basa tingki on, nang pe di ulaon na marbot ni roha. Sitadoan nami di hamu angka raja nami, tulang nami, suang songon i nang angka nantulang nami. Dison ro hami sian pinompar ni namborumu. Sekalian ma i, merangkup dohot simatua ni boru. Oh, gabe dua ate angka amangboru. Gabe, gabe, raja nami. Iya. Alai i do raja nami, i do halakna. Jadi na didokkon hami angka raja nami, na pos do roha nami, na sisada tangiang do hita. I ma di parlaho ni songon nantulang on. Hami marpangidoan di hamu angka raja ni hulahula nami, nantulang nami, suang songon i dohot angka nantulang nami. Asa anggiat nian di hami angka pemurus ni tondimuna on. Asa boan hamu hami di bagasan tangiangmuna. Asa dapot di hami angka silas ni roha, jumpang na di jalan, dapot na di luluan. Huhut tusi ma angka raja nami marpangidoan hami marhite tangiangmuna. Asa tong boan hamu hami di tangiangmuna. Asa anggiat di hami angka pinupus ni angka tondimuna on. Na so dapotan rongkap nian, tumibu dapotan rongkap. Na so maranak marboru, tumibu maranak marboru di lilitan do torin mangihut. Pos roha nami angka tulang, dison ro hami di parsaurmatua ni nantulang nami on. Adong saotik na boi tarpatupa hami songon manumpangi sian hami angka pargellengonmuna. Otik so sadia annon i angka raja nami. Tung i dope na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on. Anggiat nian marhitehon di tangiangmuna i, boi umbalga jala umjagar na boi patupahon nami maradophon hamuna angka raja ni hulahula nami saluhutna. Pos roha nami angka tulang. Songon silua nami i, otik ndang pola hataon, godang ndang pola pujion. Anggiat ma marhitehon tompak ni Tuhanta Debata mangkorhon angka las ni roha i, pangkeonmuna tu ari na mangihut. Gabe amangboru. Tung pe songon i di haroro nami di bagasan tingki on, las ma roha ni ibana, las ma roha ni tondimuna, mauliate ma. Gabe. Songon nami. Iya. Ala naeng ro nama hami songon marsomba raja ni hulahula nami. Mandapothon hulahula nami, santabi angka raja nami. 10 jari-jari, pasampulu jari simanjujung. Tung pe holan martangan marsomba ro hami maradophon hamu, na pos do roha nami, asa boan hamu hami tongtong di tangiangmuna. Huhut tusi ma di hamu parmusik nami, boan hamu ma. Gabe ma gabe. Musik na hombar tusi. Iya, dapoton, dapoton. Huida hami do di angka bungka ni rohamuna angka amangboru, di angka las ni rohamuna, las diboan hamu siluamuna, songon ringgit sitio soara na pinatupa ni pamarenta, sipalas roha amanta raja dohot inanta soripada. Siala ni i, angka amangboru na burju, namboru na basa, pos rohanami. Nang pe annon, dung naeng singkop ulaon ni natuatuanta on, ompungmuna on, pos rohanami. Sian na mamungka sahat tu na manimpuli ingkon rap do hita angka amangboru. Udut tusi singkat ni na pinasahatmuna i angka amangboru, sidohononnami sian hami, hulahulamuna, tulangmuna. Anggiat ma tu tingki na naeng ro, asa dipasupasu Tuhan gabe na niulamuna, sinuan na pinahanmuna, di huta nang di balian. Asa siganjang umur hamu angka amangboru, asa boi muse tu tingki na naeng ro, boi umbalgasan i pasahatonmuna tu hami raja ni hulahulamuna. Asa dohononnami ma songon nidok ni na matua, asa niris ma tong timbaho binahen tu salean. Horas ma hami na manjalo hulahulamuna. Tu gandana ma di hamu amangborunami, simatua ni borunami na mangalean. Sidok boti ma hami angka amangboru. Gabe horas, inna rohanami angka amangboru. Manang na songon dia pe, naeng ro ma hami manabenabei hamu, amangborunami, simatua ni borunami, nang pinompar ni namborunami. Nga rade hamu angka amangboru. I do, dua. Olo, pasahat boras pir. I do. Ia, maju hita. Dua, dua. I do, di pomparan ni namborunta Situmorang dohot simatua ni boru Situmorang. I do. I do, lompit do pa. I do. Jadi angka amangboru, molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami songon ulos sitorop rambu maradophon hamu, pomparan ni namborunami Situmorang dohot simatua ni borunami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Asa dohononnami ma songon nidok na matua. Asa tintin na tinopa, hodong las di ruma. Otik so sadia na hupasahat hami maradophon hamu pomparan ni namborunami Situmorang dohot simatua ni borunami Situmorang, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ia, pasahat. Ia, simatua ni boru sada, pomparan ni namborunta sada. Tong do halak i Situmorang. I do. Sada, rajanami. Mual tio binahen tu panuhatan. Asa baen damang sitiotio, las padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas! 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 Ia, jadi. Ia, nuaeng pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, raja huta, raja na nidapot, natuatua ni huta, raja paradatan, pemerintah setempat, STM. Hupasahat hami ma tu hamu, rajanami. Hasuhutonnami, dison sian hami raja huta. Diboan hami do songon parbue pir, asa hupasahat hami ma parjolo parbue pir, songon dalannami na laho manopot hamu di pogu ni alamanmuna on. Jalo hamu borunami, jalo hamu. Borunami, jalo hamu parbue pir on. Dohot pemerintah setempat tong ma pasahat hamu, amang. Pemerintah setempat, jalo hamu boru. Jadi pemerintah setempat, dos rohanta pasahat boras pir, age. Iya. Jadi songon i ma di hamu hasuhutonnami, nunga dipasahat hami tutu boras pir di hamuna, sidohononnami pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta be, jujung ma di hita angka pangomoan. Emma tutu. Wah. Jadi, asa tor tauduti dilala roha suhutnami, hombar sipasahatonmu tu hami, tor pasahat hamuna ma, asa tor tauduti. Jadi, boan hamu so parsampar sude. Jambar ni natuatua, STM, pemerintah setempat. Raja Paradatan. Marsiurupan hamu angka lae. Marsiurupan hamu lae. Natuatua ni huta. ASEAN. Paradatan. Iya. Jambar Raja Paradatan. Iya. Sahat ma jo, tiop ma jo, amang uda. Nanti dulu, nah, pampuri jo. Sasap on tu hamuna do i. Gonting, gonting sarikat. Nah. On aha on? Ros, nyon. Lapaan. Lapaan. Iya. Tiop ma jo, Pung. Ya. Ronsangan. Ronsangan tu raja huta. Dia, pasahat. Ronsangan. Tiop. Liat, sada be hita, nyot, liat, nyot, nyot. Dong, dong. Dang, dang, dong, dong. I do. Dia usaon gomgoman i. Pemerintah setempat. Gomgoman do, gomgoman. Dang na gok. Dang na gok. Dang be. I ma, naung i ma i. Gabe, gabe horas, gabe horas. Gomgoman. Naung gomgoman ma da. Baru tu STM nga sahat nangkaning. Nunga, nunga. I do. Partingkian padomu tuson. Padomu tuson. Sada di. Yo. Di apala partingkian on, di na pasalpuhon ariari ni dainang na tahaholongi on, naung digora hamu hami jala sahat ma angka jambar juhut. Nangkaning di angka jambar nunga sahat tu hami. Alai na porlu sidohononnami tu hamuna saluhutna, di hamuna amangborunami suhut bolon di apala partingkian on. Jala dituriturihon angka ompungnami, bapanami do tu hami, huta na niingananmuna i naung diparaja hami gabe hutamuna. Di siala ni i dijalo hami do jambar ungkapan dison, asa tanda naung diparaja hami manang dilehon hami huta di hamuna, nion ma saotik sian jambar ungkapan di hamuna. Jalo, jalo. Gabe horas. Santabi, ronsangan nangkin tu dia, ronsangan. Nunga. Las rohanami ala tung singkop jala mardalan dohot denggan. Jumpang ma tutu songon hata ni natuatua, barisbaris ni gaja di rura paralon. Tandoan ma tutu hamu pomparan ni raja, hita saluhutna. Ala tangkas hita marsipaolooloan. Emma tutu. Dison dipasahat hamuna tu hami songon pinggan. Anggiat ma pinggan na pinasahatmuna pinggan na hot. Hot ma tutu di angka na uli na denggan na laho pasahaton ni Tuhanta Debata di hamuna. Di atas ni i dipatupa hamuna parbue pir. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, tondinami, tondinta saluhutna, lujuluju ma dalan ni pansamotan. Emma tutu. Di atas ni i dipatupa hamu demban tiar. Anggiat ma di angka na tinahi ni rohamuna di saluhut pompar ni dainang on, tiar ma tutu ari na laho bolusonmuna, jala tio ma mual na laho inumonmuna. Emma tutu. Na songon i dipatupa hamu ringgit sitio soara na pinatupa ni pamarentanta sipalas roha ni raja nang inanta soripada. Sai anggiat ma marhitehon ulaon sadari on pangkat hotang. Hudia mangalangka saluhut pompar ni dainang on, tusi ma hamu dapotan pansamotan. Emma tutu. Jadi udut ni i di hamu suhutnami, andorang so digabe horashon hami, ala rap do hami dison dohot pemerintah setempat, mangalap hata hami tu pemerintah setempat. Tuan na pinarsangapan. Di bagasan tingki on tutu, dison ro hami sian pemerintah setempat, i ma di na marsiala, naung jumolo marujung ngolu, i ma dainang na tahaholongi on, songon hata ni boras pir nangkin naung huboan hami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna di keluarga, lujuluju ma angka pansamotan. Emma tutu. Simonangmonang ma. Di udut ni ulaonta ro silambok-lambok, hape na naeng pataruhon dainang on nama hita tu ingananna. Di hamuna, di pomparan ni amangborunami saluhutna, lam pature hamuna angka na denggan. Alana naeng tapataru ma tu hutana, hape ro sisongon on angka siboluson. Ia. Olo. Na hupangido hami disi, asa sangap hami tong angka hulahulamuna. Denggan nian baen hamu huta na dilehon ni angka ompungnami. Asa anggiat tung na haruar masuk hamu sian huta i, ndang adong pangambati. Tarimangi di partingkian on, na laho pataruhon hita on ambatambat manang na gabe siboluson di hamu. Alai margogo ma hamu, martangiang hamu tu Tuhanta Debata asa anggiat di pudian ni namboru on dapot na uli na denggan, dapot angka silas ni roha di hamu. Pilupilu madungdung, menna tu pilupilu marajar, sai ma di hamu na lungun, tu joloan on ro ma angka na jagar. Emma tutu. Jadi songon i ma jo hata sian hami, ala adong nangkin pangidoan, adong inna tading songon anak ni surat, dipalehon hami ma tingki tu dongan sa-STM. Tu di laenami Ompu Natalia. Lae, ro do hami sian STM-muna, dongan sahutamuna. Jadi hami ro, lae, di siala ni parmonding ni namboru on. Ndang tarbaen nian sodot rohamuna. Sarupa do hita, lae, marsitaonon. Molo sitaononmuna i, sitaononnami do i. Alai tung songon dia pe, lae, sai anggiat ma tu joloan ni ari on Tuhanta ma na mangapul rohamu ganup marsada-sada. Jadi haroronami, lae, di STM, hita do na mambaen, lae, hita do na manjalo. Tung songon dia pe, lae, balas ma roha ni lae, ba anggiat ma i ansim tu sira, tonggi ma i tu gula. Di na manghobasi, lae, angka dongan sahutamuna nangkaning. Dia tung hurang lobi hami, lae, di pardalanannami, di pamangkulingnami. Ba marsihorasan hita, lae. Ba simonang-monang ma, mauliate. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma suhutnami na boi tarpasahat hami. Di na naeng manjalang hami, boha, adong dope sidohononmuna? Jadi rohahon do sian male mamungka ulaon on. Tanda ma sisanak sada boru. Tangkas hian sisada marnatua-tua. Alani tung so tarbalos hami do i di hamu sa-STM ni dahahang on. Anggiat ma tu joloan ni ari on lam tambai Tuhanta ma angka dos ni roha. Molo tung adong lobi hurang di Sitombulun maradophon hamu di na manghobasi, palias ma i. Ndang na mangkulit hami, manang na i do na boi tarpatupa hami. Songon i ma tu natua-tua na selalu sitap maniroi hami sian na mamungka ulaon i sahat tu apala borngin on. Mauliate godang ma pasahaton nami, sai ganjang ma umur tu joloan ni ari on, boi hita marsititiroan di angka ulaon na uli, tarlumobi ma di ulaon jut ni roha. Nang dope pentas tempat, tangkas hian do nunga be mortu penduduk di sahalak sian Punsu Iti on. Mauliate ma, tangkas hamu singkap ni tutu on, asa tubu dakdanak, tubu sikola, satubu angka dakdanak, tasiboto, nang siboto seluruh duluan. Alani ma nang tu aparat, tu taringot tu ASEAN. Molo hami gomgomonmuna hami. Molo tung lobi hurang pe hami, bah, anjamu ma hami di na gomgomna di luatta Sigalingging on. Songon i ma hata mauliate dohonon nami di hamu saluhutna, molo lobi hurang hata pangompon nami di hamu, marpambati ma rohamuna angka amang, angka inang tu hami hasuhuton bolon. Mauliate ma. Naeng ro ma hami laho manjalong hasuhuton bolon di apala partingkian on, baen hamu ma musik na hombar tusi. Tarik lopi, iya. Ubahum. On gabe. Nang masa ni toi. Sipot ma tu sa. Adong dope na patusok hita satu paluria. Adong dope na patusok hita nang be. On nama. Di hamu amanami paluria. Hujou hami hamu amang. Asa ujungi hamu di partuaon ni natuatua nami on. Ro ma hamu amang. Mauliate ma nang di ulaonta sadari on, tung tangkas do mardalan ulaon di bagasan haringganon jala tongtong di bagasan horas ni roha. I do tutu tu hamuna keluarga besar dison, ro do hami sian tongatonga ni hurianta na pasahathon na dohot do hurianta na turut berdukacita. Di siala ni i ma, sai anggiat ma di panading ni dainang on, di saluhutna hamuna angka pomparanna nang dohot keluarga, sai dapot ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Jumpang ma angka na jinalahan, dipasupasu Tuhan ma saluhutna nang di bagasan angka parngoluanta nang dohot di pardalanan ni ngolunta na pinarade ni Tuhanta. Alani i, molo tung pe songon on angka amang di partongtong nami, marboha pe dong hita. Tongtong mangido hami tu hamuna saluhutna bona hasuhuton nang keluarga, asa tongtong boan hamuna hami di bagasan tangiangmuna. Anggiat tu tingkitingki na naeng ro, lam tu dengganna, lam tu hembangna di saluhutna di angka panghobasion sian tongatonga ni hurianta. Dison adong do saotik dipasahat hami sian tongatonga ni hurianta i. Molo tung pe otik so sadia na boi tarpasahat sian tongatonga ni hurianta. Otik ndang sihataon, godang pola sipujion. Alani i di bagasan partingkian on pe, pasahaton nami ma dalan ni Tuhanta ma on di na mamasumasu saluhutna pomparan ni inang na tahaholongi on. Anggiat ma tu joloan ni ari on sai Tuhan mamasumasu hita saluhutna. Molo tung pe songon i hata na boi tarpasahat hami sian atas nama hurianta HKS Sigalingging, sai Tuhan ma di na manambai angka pasupasuna. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhan. Mardongan udan pangornohi nang pangalambohi, tapasikon ma ulaonta di bagasan tingki on, mardongan pangkirimon na mangolu di adopan ni Debata. Pataruhon ma dainang na tahaholongi on. Marpansapansa na timbo, marlagelage sibir, marhalak lupa. Tuhanta ma mamasumasu. Martangiang ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Marende ma hita. Marende hita sian Pengkothon nomor 234 ayat 1. Didok Tuhanta Jesus Kristus: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana, Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng leleng. Martangiang ma hita. Damang dainang, hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, lumobi ma di hamu saluhutna pomparan ni dainang na saur matua on. Hata ni Tuhanta pasingkophon nasa ulaonta, manungkoli, mangapuli, huhut paulakhon salujanta. Laho paborhathon dainang on tu inganan paradianan parsatongkinan i, dipangkulingi Tuhanta ma hita marhite hatana na tarsurat di Evangelium ni si Johannes, marbindu 14, marojahan di ayat 6, didok songon on. Didok Tuhanta Jesus: Ahu do dalan i dohot hasintongan dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. Didok Tuhanta Jesus: Ahu do dalan i dohot hasintongan dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. Adong pandohan ni na bisuk, ra mungkin nga hian tabege pandohan on. Didok songon on: Ketika aku lahir ke dunia ini, maka aku menangis sejadi-jadinya. Tetapi orang-orang yang melihatku justru tersenyum, tertawa, dan bahagia. Tetapi ketika aku menghembuskan napas terakhirku, meninggalkan dunia ini, aku justru tersenyum. Na sorang hita tu hasiangan on, ndang adong posoposo na sorang pintor mengkel, alai tangis do ibana. Pataridahon bahwa portibi on tagoari do portibi na mangilas. Pardalanan ni ngolu na gok sitaonon. Pardalanan ni ngolu na gok siparungkilhonon. Tangis do sahalak posoposo sorang. Alai anggo na manjangkon hasosorangna, mengkel, marolopolop, marlas ni roha. Boasa diparengkeli? Boasa marolopolop? Boasa marlas ni roha? Ai tamba bilangbilang. Holan tamba bilangbilang do, tahu. Sasintongna tamba dongan. Laho mangalusi ragam ni angka sitaonon, parungkilon dohot ragam ni angka na masa di tongatonga ni ngolu. Lalu ketika kita meninggal, songon natorasta on, marujung ngoluna sian tongatonga ni portibi on. Bandingkon ma, boha do uju ni ngoluna, boha do panahitna i di hatuaonna i. Na sai olo murhing, na sai olo marungutungut, na sai olo mambetebetei, na sipata pardompahanna i didok halak Batak, sipata ma i asom, sipata ma i manuhasi. Alai dung tos hosana, on ma ra pardompahan ni inongta on na ummuli. Sai songon na mengkel, mulak haulion ni pardompahanna i. Alai anggo hita sai tumatangis. Boasa mengkel ibana? Ala dirajumi do pandohan ni Evangelium ni si Johannes na mandok, paboa jo Jesus do dalan. Yesus menampakkan diri sebagai jalan, sebagai kompas penunjuk arah untuk sampai kepada Bapa. na diramoti Tuhan Debata ma ho. Laho ruar dohot laho pohon. Olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita, laos ditutup ma bata. Marende hita sian Amangboru Natus 37.